Mbiamono wa minto ase studio Innocent pamoja na Diana asoko ngali bageli naenda asema mbiabono iga osangamo na inwe linga na lenya sai teja sai bemeganda baseseni awa ase studio njobona mo na inwe lero ni kongo kona kuba sekansi ya Happy Church Ministries International suneka teta some amalikanya sai kurwa sega kiaruka 22 toja kireke fungo kemerongene go kemerongene na inye iga ni kusoma somo na wege Swahili. Alipofika mahali pale aliwaambia ombeni kwamba msingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga makoti akaomba akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Kenya sai bemegandako sisi nikatwasomera marika ya sai iga Yesu nigarenga somo ichano monene ekegera konyora matuka yuko bambwa aikirange igarenge enkoro yaye esononegete sana oumiete kirage bono akagenda gusaba ekiragenda gusaba aboroki babaye bakamubwatia iganarite kogenda gusaba sebitune bimisaituni bona kirachi gusaba aboroki babaye kamubwatia na ende nigabwate igatagete gusaba asenya saye amurusere kombe kiria Biblia ntebenga akajitenga kiasi cha kutupa jiwe agiata na kurwa sebale asekerengo yoko rutaligena agaikabosio akaumira ligena agatuka manze akasaba agatebanga yenya saye aso wanja kwao na asabire nyega kombeke kendwe lakini wanja kwao tikaokoleke kuonja kwa nengo okoleka mapenzi yako yatendeke bono Biblia kontebinga ekera saba akasaba ni chinguru nyasaye akamagotomalira ika likamobeka chinguru akagendera gusaba zaidi ingindagete gukwana ekero gusaba nyasaye tobwe ntiko tiga ekera nyasaye gagotomalira ika likomende chinguru asamatemu. Mungu huenda asitoe matatizo yenye unapitia. Mungu huenda asitoe magonjwa, lakini yeye atakutia nguvu ndani ya shida ambazo unazozipitia. Atakutia nguvu katika magonjwa ambayo unayopitia. Atakutia nguvu. Nyasaye tarusetie ege kombe kelia. Nigagetige toro. Nyasaye na wawezo kubwagogo tanga Yesu tawasa kubambwa. Lakini aliacha Yesu asurubishwe apitie kwenye msalaba ili ndiye uliti ufalme wa mbinguni. Matatizo unayoyapitia Mungu akutie nguvu uweze kustahimili. Emechandelio wetaime Nyasaye akoe chinguru onyare koba koremereria na gutambuka. Nyasaye akoe chinguru onyare koba gutambuka emechandelio. Nyasaye bemeganda akoe chinguru onyare koba gutambuka moroirayo. Nyasaye bemeganda akoe chinguru onyare koba gutambuka emechandelio arasibi asara byao. Nyasaye akoe chinguru onyare gutambuka amangana manene ayo wetera service yao. Mungu akutie nguvu katika ofisi yako. Bwana akutie nguvu katika kazi yako. Maana hapa Yesu anasema Bwana, naomba uniondolee kikombe hiki, lakini mapenzi yako yatendeke. Naye alipozidi kuomba sana, Mungu aliachilia malaika akaja akamtia nguvu. Malaika anafaa kutia nguvu katika kazi zako. Katika asubuhi ya leo, naomba malaika wa Mungu akutie nguvu kwenye safari zako. Naomba malaika wa Mungu akutie nguvu katika shughuli unazozifanya. Maana kuna machangamoto mengi unayopitia, kuna matatizo mengi unayopitia, kuna shida, kuna kitu unahitaji, kuna vile unataka Mungu afungue njia ama akusaidie. Bwana akutie nguvu katika asubuhi ya leo, ili unapoondoka ukirudi nyumbani urudi ukiwa umebarikiwa. Unapoondoka safari yako uende ukiwa umebarikiwa, maana Mungu atakutia nguvu. Mungu alituma malaika akamtia Yesu Kristo nguvu, na Yesu alipopata nguvu, Biblia inasema akasidi kuomba sana. Yesu mwana Nyasaye ekera mente tuchinguru nelireka akamenta gusaba mono. Bwana akutie nguvu uzidi kusimama na kazi ya Bwana. Bwana akutie nguvu uzidi kusimama na huduma hii. Bwana akutie nguvu uzidi kubarikiwa. Bwana akutie nguvu uzidi kuenenda kwa njia za Bwana. Naomba tuombe katika asubuhi ya leo. Tikatosabe tatomia mwenye mabira mangi twasabira sema mbiyabono igango tomente chinguru
tubarire ikaria o Kristo litomente chinguru nasabire abategereri n'abarigerera bonsi b'Ensoko TV nasabire n'abatangasachi bonsi b'amyambye gababokire asenunchiyo twanda Kristo n'abasabire babo Diana namusabire Innocent Kristo mano Nyasaye ne director bonsi Ensoko TV baseseri Nyasaye sema mbia bono inga na nyerera abatangasachi bonsi bayitane chinsemo au cha Kenya n'abande bare isiko yense omano Nyasaye baseseni bamente chinguru asamangana bagwetera amakongo tatabe mengana bamente chinguru nonye nabare isiko yense bakora kigazi au Yesu asema mbia bono inga bamente chinguru ekero bakora imirimo yabo tata obamente chinguru mbia bona asenge ncho kwa mente Yesu chinguru ogatoma lireka likaba mente chinguru tata meganda tobalireka litomente chinguru asega asiye tokora Yesu tomente chinguru twagosemeria asonsi twagosemeria sebonsi twasemeri chinguru cha ogatogosoka kabamo na intu ya sasi cho bisi cheto kabamo na intu ya sasi chisabari cheto kabamo na intu ya sasi megonda yaito kabamo na intu ya sasi biasara bito Yesu tomente chinguru asemambia bonega kabamo na intu monene buna togo cha kalitu keri monene torobo nene bwao asamanyika Kristo Yesu rumutolito na sabire no morande cha fete ageta mumanyi kingo kwana koruga igase kanisa ya Happy Church Ministries International eresuneka Kenya sago sesenia enamba yesi mineye gotageta masabo 0726869188 0726869188 Shalom na Mungu akubariki sana. Amen. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyora ribaga ligi yali yokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyolya ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoli bagali yabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchurelia 0788666662 ebago tebango yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha
gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chigosori inegati obundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos, kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, daike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe, ngara rombo ijana. Umozu wate ya mabwari. Murigeri bwen Soko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au. Turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 10 cy'amagoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasekerugo orambulete emirondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Omokubyo neritko abaigenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia Imegata seni Gen Soko TV tuchukumira nae kera litko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi Mungu amefanya sio mimi Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Umuchomano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cyomugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mukabora ingerango oye Chigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mutitire bwe Chigosori au nobe na kirengencho yokogokera Absolutely finishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Gen Soko TV Bona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera Chigosori au oboikiranu Somo cha kubwata etariki 90 Daniel Omwaga
gose ko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez omogosori webegi iyokorio keraritko orio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori n'abanyangongo ase nakumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. He's awarded a penalty. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. ya kigima muligererio mugusia ndonsia solese mambia bono litukonelia ijuma togotebanga feel free Friday semambia bono na ndendo cheche taika 10 maiga yechinsa 12 ndonsia solo mugusio mintongo kwani ngaitongo mochochi na yura nelinga itongo noga ya semambia bono ngokwarigania somurobili nsoko bwakire elitukoli eikia sobwa monindo chine chitalikia 24 chire mutinyo no yokane mwaka wichiri 25 na monga kichindonya na ligwaso ile sense ya Kenya kwa rura sense ya Ethiopia bia elitukomanyinge kalenda itogere 2026 semambia bono muligererio mugusi semambia ngote binga na kwariganiria somurobili nsoko bwakire litobe asobwamo tokole iki chinsa isato nenusu chire bosio mwancho muligereri na mangana mange tobegete bosio yago eliokoranga twachakire mambiago senchire bwene tenchenguru ku Innocent Onyango sachinde bono naligwa soire selitanga nyokoboli gaiganga yeke gusige go kwanwa aigane Nsoko TV mwancho muligereri egeta seni kiao na mbeya mogia television asokonyora libaga nae kwanyara kobago konyora emegano elia egukwaga chabuno mugusi naboigo nae kwanyora libaga nabogo kwana na intuga igali tukolia ijuma lero ntubwata mange no niki nangira barasanera asatugikaransa nae tokwali bago ikega iga asomucho yo Nairobi kurwitira sesimi tokwane naye kurende asemambia bonege ntongora kumanyinkelinga asebali bako na kumanyanga ngaimoberete Innocent sense mu mtandao gokogenda sense mail ya Facebook tubwate Nsoko TV go tubwate ababwatani wikitani kiribu 10 na so aga bwobe oyo mo asebali bagendete gukini umubaro mwanchu muri togende asobwa mogenda sense mu ya YouTube na ro tubekere igende gorumwe subscription yeli togenda asobwamo obe asenchira yobikirano na go tubwatia asenchire bwenete na bali bako boli namba ito studio nigere 0788666663 einere namba ito studio kerango yekwa na asobwa ngoigo igongo teba ngagere 0788666663
6 nigo chiri sano mwali gwa kurelisa tu mwancho muligereria semambia bono no kubeka ujumbe yawo watatebia sobere thank you kilikigendrete gaiga Nairobi ndoche semambia bono kanyirirete na bondo chenga kanyirirete na ande Nairobi kerembura ya tule gwe kubwata ninge kwe jam matigali si uchichia bekire jam ya bona roche angoje ya gontebinga akambura gasinini kwanyora ngakaletre jam tigandara aligereria kikosi kilia soira so mtandao semambia bona nemona sense ya Facebook elitonyara ko batoko genda so bwamo na kumanyanga twachakire lituko asenchira erenkerano na ndena gotebetinga kera kwanyore na bono mambiga na bokora eta nayo o rorenga nkikeligendrete bali bakona kubwatigeta senjito ogenda nayo bekeshe otoshere link yuga abantu baitu babwati Indo chega igajeria kirubo agoteba happy preparation day kurwa ngumbuman ma Bahrain agoteba kuika kingdom Bahrain kingdom goika kanyimbo mwakiage village agoteba na baibuli baye oyo kurungongeli Mariana abana babo bakurunga Mazdiga na Magdotak na abana bamwe abo bonsi pya kubatebinga emambingia na boigo musachoye okurunga Ben kurwa chinsemo chia pipeline semambia bono Linet Cherono agoteba following from Wekerenyo Nyamira bia mono sana Linet Cherono yomune mugaka kira gitago teba bwakire na inchina tebire bwakire nindoje Barnabas ke basago teba kurwa doa Qatar agoteba nga bwakire bya igane Soko TV Innocent na Diana bya sana Diana gale chinsemo chia gusia sebirero nindoje Patian Vazu agoteba from Magwawa gisase inde ime komo egatia bali basoira semambia bono ngubwatinde ndole mbara bali bachire na elitonyara ko batoko genda so bwa monago tebye asenchira yubo ikeneno inchiro gotobwatia nigo kogenda asense million mtandao elionyara ko bago gotobwatia ororo na ko bago gototebya soberete semambia bono na mangale bosia nago tebyo moncho muligereri igo asemambia yiga bunana kwaliganire nago tebirito so asomurubili nigo toko genda so bwa mona koranga nigo tora so bwa ndo Jessica Mura nigo tebanga noale asomurubili semambia bono gatia bali basoire na nemonongo otebya ningendete kuligereria chigo cha chigo soa na gosoka babu Bartolomeo Carlton utona barochiri tukuligoro eno makoli kuruchinse mucha musaraba bonsi nimanyetenga no bara somurubili semambia bono egatie kikosi kilingo tebanga soaga igasomurubili ni maete Zakaria Muoma kurukikuyu chinga kiechia bono mambinigo agendete gosaro kama ndasi bana mbali kwa ndeskuru kulende bali nyumba bono nigo bakulionya kanya bakulili mubanda baganya bakamugaso bono bakwaye gwa 5 kiro mwana otebanga yana 5 yambagire yambekire gaiga negati yabali abantu baitu babwatomuki bakora kende gionse semambia bono nande anemono moncho muligere ni maetenga gusiri tukulia lero lye ijuma nalio konyora abande babwatebirero konyoranga nalia olio osirire bono nalio konyora litukulia lero bagendeta na kwirobelia bono mambiga babura niringanga yige kamago gekobera bugimana obole igotoko bochaka nandekera twabukole na litukulia era na into twarwora sensei keroro gwamenya ne sababu agatebekera ubugimo buriga ne stage nya sato ete kiro muntu nabwatege ntukilia kora subugimo barore wiki batebeti gwesemeremere onye kwabete gogatebwesemeremere iraneri nya sayembu ya monaso ko musani kamino yo kumanyinga yemeremere nayo likwa mwete libaga komotebinga genda guchia ukaligito basagu yake kubangonya talincho ndango tabugeti na etebanga Nyasaye na chenchiri obugimo bw'omuntu asenye ncho kwaruri bageli abantu ngo etabalese chi company bagusabira abantu bande chigastali barabachiko bagokora kulende senye ncho wanja kwa abantu bande na ayekera kwa iguru mu gusiyomi nago chagabwa se kampuni kabwata makaratasi yabwenete tigona kogendale mono karuri baga guchia sumu gusiyomi no elirende anyole libaga abantu ngo beka balese chitenda abantu ngo genda bale kuligie gasi yabo ebintu ne binge sana mwanya abantu agendete gukora nseyeli yoba kera koda kuligigo na ene bwene tumwe beno munyagitali ule semambia bono kwa bokire kwalenge shift uranyole kurubutu kombono uchi okorera tiagate yabarwira abanganche bono chinga kichia yalire na baro babutire na yao bakuganyete mate kwanda tulinyagitali kiro muntu mokonye mambiendera bokonyororo munyagitali na ene utakire kwanda nyagitali uchikuruwali gunero nyoro munyagitali obwatembu bineli kwa bwatogateba ngakaruwa chinga kichia ne chiaitire yakobege ntekebe sana igona agatebire semambia bono sobwa mo musitu akolire weekend memeremo bone ikinko erere nande bono bagatebanga ne Friday
ekera tokona kwa batokurigeringa ningi kilikire sema mbia bono ndoje Jared oyo rule matureti agataba kurunya chichi no ale asomorobelie sema mbia bono negati bali basoire na anamono ni ndoje Joseph Mambia Jessica na akora Bartolomeo Mumanyi mbuya mono Bonventure mubisa na akora no kumakoli kuruchinse mucha musabra kwa na ukwane mwalimu Charles Luanga kwa na ukwane goli chiseme cha Nyamira basement na ndego teba gole no mongino go ni ndoche Gladys Kerubo na gaiga Sylvia Mora Levi Kwamboka Weldon Nyaore na boy gora vel misuko na Jacqueline na boy go ni ndoche gaiga Kirandeni sio musolbege sumbu ya mono sana kuruchinse mechia na Kuru City Salams Club igatia bali basoire sema mbia bono bona nago tebi go toko basobwamo gochakira bono goikachinsa isatonenu sugontobe asamange tigandara genda selingana litulira bwe sema mbia bono elitonyara ko batogo segetana na kuligerelinga ningi kelikero kolendege ntake mukero kimanyete kelinga se togotebe sema mbia yiga twale gukwana na gatebanga maito muntu naroro kurukumuliri kero muntu kurukumuliri igotalinga igakora manekero tabwati ubumanyi bwigento gete bagotebu muntu muliri na mache niko bakubwatia umulia bakorokiwa muntu muliri na mache niko bakubwekanirwa na niko bakubwatia umulia bakorokiwa mwanchu muligere litotebya ngolinga nelirira bunkiriko bali gukwanira namba ito studio gere 0788666663 elioto manyi asenchira bweke no gutomanyenga ningi kelikerororo na nemono nkyumanyete igoro yo muntu muliri na botobekere comment yawo gabu ototebinga ki umanyete bagoteba ngo muntu muliri nigo ako bwekanigu na mache na boigo nigo bakubwatia omuri bakorokiwa indaro tugukwanira chetri 19 maiga ichinsa 12 cyabono mambia na anamono nagotebiringa nabo konyara ko bakugukwana na intwe asenchira yobwikira nugo chaga igase studio elitonyara ko batoko genda sobwa mugosoto tomere interpretation yago nagototebya aliase ensemelia SMS na boigo ogenda sensemelia ya Facebook na gototomera na gotomanyinga ninki kelikeroro esenye nchondo che chiaminyo kire sana na nde twabangantu amachikonyoru asini nintagete tokoira na litwa kolira maya egera maye kubwata nyigu nki orabe gukwana igoro yo monto muliri oyo okubwekanirwa na mache ali yakobwatia omulia olia akoba gakorokirwa aigane Nsoko TV mwanchu muliri chetiri 19 maiga ichinsa 12 ntagete torabeke gento gikurukunga ege tukunya sinini kera tuwa kungiri tokoira na lende tosoa sensemo ya maya elinkumanyinga ninki kelikegende tegokolekana kuruchinsemo chonsi Eje ni Nsoko TV, uboroso bumugusi. Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao. Kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tokoralia wokwenyulia, ogukwa gose okubonchurelia. Bono na bokonyoli bagalya bene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchulia 0788666662 Nugalete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo uga ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiwokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapofitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako.
taria yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutini bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Ulili chetri chiteke meronge bere na inye maiga ichinsa ikomine bere na bono tukora so asama ya kumanyinga nkikilike gendete to chaka na roboti twabwate kuruli tukuligora so mugavana bwe county ya Nyamira Mosque Amos Nyalibo anyorete libagali tukuligora na kumwira nelio mu waziri bobo chenu Aden Duale kubwate kana Kelindo ala teba sebunge nge county ya Nyamira nigo ebirengo byo kuruburwali birense mono na namona akatebanga enyagitali ya Nyamira rifaro nigo yarorekane kwago kana wanchumuligirili tukuligoro Mosque Nyalibo niga ireteli bagana gotebanga Ndwale atiga kwara siasa na namono asatebete nyagitali ya Nyamira nigo babekire binte binge gati abasatete chimashini x-ray ne chinde nchiroro chigokora emire mu wanchumuligirili tetuigwa ngoroboti yorwa asenchira yobikirana. Nase gikarogie seneti ase omowaziri bobo chenu Aden Duale achita ase gikarekio na goteba tene ni munenya gitari ya Nyamira rifaro nigo yagure ase kerianga omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyalibo tarenda ase ministry na kuya chimashini ao. But I have to say, healthcare in Nyamira has collapsed. And it has collapsed because of your governor. I want to be very honest with you. Dana kwenda kuimogichi equipment. Manga mna ngo kwa kurdira chibando ega. Kuimogi equipment arabo amaripo amanya kwa mno kolega ya serivali. Ekiagana karo kwa imogirie machine. Revenue ye machine yo 80% to yara se ajoja. Onyora na 20%.
ase engwana yoboiraniria nigo mugabana bwe county ya Nyamira Muskamos Nyaribo rituko ria rero atara bena sinyagitari ya Nyamira rifaro na gotara chimashini ao ase ratene ninga nigo Nyamira ibwa chimashini chisaine nebetereri herekorwa somo waziri wo wacheno Aden Duare neringa chimashini echi chigo chekore wasinjira ye makabeso igento korengana Nyariba atebirenga nigo chira cheko bachikore Mario Munyamira so gwakanira chibese cyo bene. Otherwise, chi equipment ijmara gwe na no sorwa kwa na nake ebinto birega bosa nginyari bata ikomo keri bintesh ngina bosa nkara kwet munda wade ne binto bira bya bosa kara renga ngakibire bya bosa ebintebi ekara kwa bisaine iri yemineti amanya ne bintebyo oyota manyeti ndwaro mu maete aka umurwere arwariwe aho cyagiwe sinigi komi nyagatari yakanya 20%. 80% ya yenda somanyene equipment oitotamanyiti igona isingi komi omonta kana 20 chatigara no singi chatigara izano isato chana chirora ariasha Kao kwa nekerekio Nyaribo nigekerekia tebirenga siasa nigebwente ko bage kubekwa kando ase obokoreri b'ubonyagitari ase keria aboriri Aden Duare nganere byatare gwikase county ya Nyamira iriyo kwenekeria gose chimashini echinchiro gose nchi ya Roro agina ito taiti igomiza Duare ni mate kwanga ni tune senator Okongo Omogeni ayenkwana wo Nyamira na services inje collapsed abantu banyamira mbara complain ase ngwara yo muwaziri wo chenu Nyamira Donald Mogoi nigekerekio boigo hamotakire Duare ribaga riyo komocha ase county ya Nyamira igabwente gwakana madeni hayu are ase epima yo bweni ya sha ase county ya Nyamira goikabonege kuboria ministry yo chenu hebaye chishiringi chimilioni chiminye. In terms of refunds, we're the last in terms of percentage. Yes, we actually owed 454 million currently. And that's the amount we have already used, spent on drugs, services, and yet we are the last in terms of percentage. In terms of payments? Payments, we are number 6. Compliance, but refund, we are last. Can Duale tell us what interest he has with Nyamira? Lakini anene mono nkeringa mambia tukufulagia marioga yof tukufulagia marioga worth 100 million. Na marioga worth 100 million na tu anyoro kurukemsa. Tokonyora ikurukemsa asinge njuntu arositi sheria yitu na ndentu arosi agency yitu go supply marioga go revolving drug fund. Stephen Nyarikiembonde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Chubulile kwegule nkwana yomurai bwe county ya Nyamira mweshimiwa Amos Nyaribo nagateba ngani go bagwakana chibesi cyabokera chingaki namona soko bwatibiri biganiri kurende batebekera amadeni osama kabeso alia ege national government bwatebwente gwakana igikuira chingaki ayu naro akwanete litukoligoro tokagenda busio mwanchu muligereri nigo tokuligere ligoro yobochori bwekiama kya UDA bwale baba okorekana ase chinsemo annemono kurwa ase chi county 15 kurwa ase county ya Kisiri tukoligoro nigo mwanchu muligereri yokuligekerwo kyo obo bunge kurwa sensemo ye bunge ya Bonchali asilieta Purity Mura so aikiranete asenseme yo na annemono bakanyara koba bagokoro bochori mulikyo itono alenga senseme itia turaigunga ki UDA ya korete litukuli yabo igoro yobochori yoboke amareta nkoroku Purity Mura kirera rero tubwate exercise kegenderete kugwa kachikura chia UDA grassroots election echire togo chora barai koru kere polling station bagochi goto tenenera ase echama gyaito kia UDA so abantu bachira abantu basokire baakire chikura so bonge buna moroche nande nkero monto gwake kura tari members boka ba UDA
kero umuntu ore omwaki ekura gusiengima ndobwate positions buna youth representative, ndobwate farmers representative, ndobwate religious representative, na ndobwate mpaka members, ndobwate na inde professional religious representative na abange bandi. Remember kiameke ni chama tawala cha Jamhuri ya Kenya, na ande barayi barimo guchigochora na baguchikubawakilisha koru grassroots level. A process igere digital, it's fair. Buna kigendrete buna buroche gali bagendrete ko waka bagendrete waka chikura ige buna ke waku results is kuba streamed. It's a very open, it's a very fair a process, and anybody is okugenda gali chidageka isatu wakolire waka, yani dageka yemo wakolire waka ekura yao. So fine bogia kumuntu ranyora challenge nene. Thank you the press. Kwa majina ni Lawrence Masase, mwenye anawania kiti ya udiwani ama MCA ya Bugiakumu Ward 2027. Na leo hii tunashukuru sana wenzetu ambao wamejitokeza kupiga kura, ambaye tumezunguka karibu vituo zote za Bugiakumu Ward ambao ni 17, na tunaona turnout iko mzuri. Ngawache nafikiri kidogo kuna watu wanachikokota kidogo kwa sababu ya shughuli zao. Hii siku ya leo ambao wameweka ilikuwa ni siku ya soko, so I think ndio maana watu wengi hawajatoka sana, lakini kulingana ile record tunaona kuna watu wengi wako na imani na hii chama. Ni chama ambayo naona watu wana imani nayo na wasiogope. Hii result ambayo inapigwa hapa inastreamiwa live, si kitu yenye unaweza sema kuna ukorovi. Mwanchumulio litotigareta sobocholi obwo kiama kia UDS chinsema chirwagoroka cha mashinani na namona se county ya Kisii nabone igani gotoko genda goikase bunge ya South bunge ya Kitutu Chache South aseli tukuligoro mu yokuliye kirogo kyo bunga senseme yokurunga Daktari Andrew Maubi na era ikirantase skuru ya Nyatie kona gwake kura na era karuwe nkwana kubatekana na obocholi obware kwa bakorekana litukuligoro na namono korengana ngakikia mekyo kigendete koba kegukina sensemo ya Gusii. Mbia mono sana asenge njogo cha sobonge asege tuo Kenya tieko waka chikura chuo choli wa grassroots wa UDA une party ando wa minto tigambata yo bya bo waka chikura chia grassroots nogo kinie chama egara na magendo na liago toikera bwango tigangire chinga kiechi kotebanga ntorara muburukanonde orese getuo gukyo waka chikura omolembe noraroro na inde binte byonse pito tade koro kibyama binde nga UDA yabere bune kioro kaliekia asenge ncho nero eteneine tabwati moroche chiburaburu twagere chikura chiomolembe basabona ngo ine ndaba ndo baminto ndoje tana utimbiere kabisa chama te ana wagere kura anyo ale bantu bare bangegesa kwiki nasa nachire wage kura abantu nabange nasa abantu bande bagwaka baenda buya nyomba no molembe so iba nabaga na exercise yekiasi chinga kechiga anyoliga omanene bwense olire ira agoteba ngata taitigotika Kitutu Chache South magega gata etatare na inwe masemo akimoroche kindo mutigumaye bas asinga kechiga tigabona mbagana ria maya abantu baminto Nyasaye tigabasini. Mwanchumuligereri twarure kurwa sobocholi obobo kebwe kiama kia UDA no bwate birengereri byao naye nabo kobeka ebirengereri nga kikwaro chobocholi obwarenge ase account bune yeito ya Kisii otatebi nga kikwaro che yarenge seli tukoligoro tokogenda bosio na kogenda ase county ya Nyamira magega yo mubunge bwensemo ya West Mugirango omweshimiwa Steve Mugaka kwegorero kugererwa samatanga ya moime yensemo ya Kenyanya litukolia Ijuma ime yensemo ya bunge yuyaye akobagakora asebukiriya gotebekana nga nigo bono emirubiri yaye tarakora mirimo nigo bono nande anyareko bagasoka mwanchumuliri abande bagateba ngati bamwakiriti lyogi tagete tuyiguchinkwana icho cha abamenya benseme ya Bonyamatuta. West Mugirango rero twaikiri chimili bilioni 7 ni umane bachi warere ekero twachelene president enyegeta aliye yeitezo sumwete Nyamira naba sokere 1 billion egocha gukirie nyegeta ali ebe bune Eldoret
egere na inche nyore libaga lyokubeka igona iguntana n'ekibanza ekyo igongera kaliye president to sabo yegetari na igure aenda abantu bamanga senti mubeke igo ngaga kenyenya mbakana batagiti magenderero batagiti bese mega y'omubunge West Mugrango Moske wakire Steven Mogaka wakirwa Riogi asa matanga sensemo ya Kenyanya ase wodi ya Wanyamatute bunge ya West Mugrango ase moyegabwa matanga uyokorekana ichuma nigo egati ya bamenyi kurwa senseme ya Kenyanya beso kirina gotebanga mbare ngaroro ase kumwakira omubunge omubyaroro kumwakira Riogi litobetie ekero twarenga matanga iga ayoyo minto musiria umugambi oito na aramwa tukabea buna aba nyechi beke nyoreke abantu barwete isiko chingonga bagakwana egento getarenge bo oyo minto Steve Richumbe otokoreire binte binge biya aiga stoteneine wagachiro mochio aya chisukuru chionsi wagachire eyende yere mata rero gakare kobeke sola na beke gento gekobwate nkoba abantu bande bakaga nkoba ngage gochieserwa enkoba gokonyetangerare aina magenderero atokoreire kolera sana egekore ntu abakungu nindu tokoibora ekara tokoibora omwana itokoro Steve Mogaka abantu bamana gocha kumurama nande kumuroma mwaya nyumba iga abakungu ba Kenyanya Nyabisimba igo tokorera mono ase ngencho umwana itaramwa nande abantu bari bachete igo bachete na abantu bari bande abakoyoito bari nabakoyoito bachete gosaliga iga bone njenge nare goteba abantu baitu buno Munyamatuta na batote nene maega ya Steve gokinaro na boto bataba ngari chumbe yetu yakorire mirimo ase mirimo asama tukaya chira make amaino akorire mirimo yo gokumya igo chumbe yetu na boto maega yaye ntogotiga mukungu ande gwese orangaini wagenda saba wakachikura abasacha abamora mwezi onye moko chikwanjo mukungu kwa siko chikobwate kabari bakachikura siko naje gomoko nganya no mukungu oyo bagukwanekere kioni go bamochire bokongu ase gati y'abanasiasa batumegete gati y'abamenyi bamwakirete Riogi omubunga RBC ase Kerianga ni garetre chibesa chinyinge chire shilingi bilioni 5 ibere gocha ase bunge ya West Mugrango hooligans korusiko abande korwa ase amakakare korugeta bakarwo korukiambere bakarwo korwa mariba bakarwo bana ase abana basogete bamarehemu bakabareta bakaneji pass bakamenya goteba nga Steve osinyirwa maendeleo ntu no tole maega ya Steve nande gento kene jinana goteba amagenderero narakorire egento gyokabwa abantu babeire kurumaega igo babwate kenyomba Steve na kibagatenga tarakora magenderero era bogichibusamaro igagokora bogichora agagokora bonyamatari ntole igimeri Steve na geko gararo umugambi omuya twabate banga abantu baito no tomega ya Steve na aba baito kurumoino twabire tokubabwati sia bagichora basamaro na indu twale gosabanga rero motobwati asama tukaya beira masini ni twarorira magenderera manene lichimbire turi atokoreire nigo komo batebire ngamba chikumoirania sentunda ya kabiri na goteba abantu batige koreta siasa asa magendero ye bunge ya West Mugrango na abantu bari tukoigwete bwale gweta mega igabwete ngabakungu mbarangainia eraundi y'abakungu bangainiete tigakuliga abakungu baitu baba bari manga n'abasamaro mujo baje bako bachikura abagichora bako bachikura eraundi yeye Omunyamatuta gareki akitwate bari chumbe Steven Nyarike Monde Ensoko TV Kenyanya West Mugrango county ya Nyamira Mwachomuligereria ayuna ya West Mugrango na koletwa sole na Steven Nyarike Mbunde kubwatekana na kolengana no mujumbe ogurunga Steven nere kurwa sense meyu mwanchomuligeli tokagenda busio nigobono togoswase county ya Kisii na chinkwana chigakwanire no mugavana chigotebekana chigakwanire no mugavana bwe county ya Kisii mu kesi Mbarati asate babuna ekiama kia Jubilee nigogia kule bono daktari Joseph Mugendi Birundu nigesokiri na korokia okogechwa kwaye kubwatekana
ni chinkwa nicho igakare gotebanga ayuna machaya gochia ase omoske Fred Matiang na babwatani bekiaba ya Jubilee tigatora yunere nkia gukwana igoro yichinkwa nicho. Thank you Asamarieta nkoro ku Dr. Joseph Birundu oyo gotenekero gokyo bujumbe bwa Nyaribari Chache 2027 abagaka be bantarera ewodi ya Birongo na abana chaba ba Jubilee ande bacha ko acha kukwana na bara burende tuguanane ngati 2027 tukunyara kuleto bura yubuya igega saito lakini ringane eri muri asoka kuruhororo besides go support kunyara kurwana obukurumi bogendereta se constituency yaito kibese jeito twairuga iga kende nke bya koriru chi project expected chi president yero nchiga iga ejinde konye bako mungaina parate yo keumbugo chikemera parate yo kurumate iga ekintu gyoka twali gotebia abantu baitu lemereria 2027 buna tokonya gwakero mwana itu Fred Okengo Matia na inje iga bangi nyore amen nyare gogorongi ya magana togendele constituency nande ekintu gyoka nali gotebia governor Simbarati togo sigete you my friend na no monto ito we voted, some of us we voted for you, we supported you in all ways we could, but tigana na mangana Jubilee focus na mangana ODM. In fact the moment you kwa na mangana Jubilee no enchi kura jiri walo cha konyora gaiga ngosira jire focus na mangana ODM go korora buya nande ngenda ku advice so ageti gaiga oiche musigika nina machoku to kwa machoku ekura etiquette ya Jubilee omo support tutwaro mugabana okoro ku Ezekiel Ombaki lakini oyo karigo so Jubilee focus na ODM nyagache kura bwechi kura intumuno munyalibali will support you will win but ni manyete nya saurigo kolingana na buna kwa kolete kwa chakire korwani omwana ito chikura gocha konyola 2027 na mangana mako so inje nala yukango te yabantu ba minto nande ngote yabantu ba minto ase mwabita nali bali chachi kindly support ntotage tikobeka mujumbe buyeka egazi yaye no gocha na gosera abantu baito ko bangaina kibesa baito kabege to mubuko 2027 eto komo tomanga mapema nchaka kwenda project ya tige tugega na baba tongi baba monda jigenda ile tonyale gutabuki nandi ntozaiti amangana siasa amangana ekenyomba amangana kinga yoruete into 20 pino munyalibali chachi egento togokora no kwagacha to so Jubilee 20p twagache e constituency yetu bune bwena gate biamono sana Amarieta nembe na rimose kurwa Birongo ward Nyaribari Chache constituency o maine pit tigato batebinga ki abakenya baito ase mwabeta we are very bitter ekarto kurage rwemechere mugusiyi Nyaribari kuriyaga kitu akanya to uru ntu anya kurage rwemechere ntu anya kwaegwa binte bindi bya marange mnara atubolete ebendera getu burto kurji miaka kutu atake to uru atu abwati kibendera Nyaribari bwese sabeta kibendera leo tiyo Mchumuli litiga ngorusie asenseme ya Nyaribari Chache ngoso ya sensemo ya North Mugrango asenaro enyombe kali kuruku yabakura timu nchumuli yabaga kabesokiri nago kwanera nemono kubwatekana kili bagatebanga amagenderero oyo kabero mubunge obwenseme yo mugaka kyango yakorete chinga kichya magega nigo bakoye inyora mono na asibakale ko babagotebanga nigo bakomwali baga achikoba gakoirana elia nyara ko bagakugenderia amagendero nigo bawigo bamumochiri mubunge bwensemeyo umuske Joash Nyamoko kene abantu baminto twaiteberanire twachorire kyangoi kogenda bunge nigo enyomba y'abakurati 1 korwase bunge ya North Mugrango nigo komo batebirenga nigo bagochya komwakere koko oyo kurigekero kyo bunge ase bunge ya North Mugrango Moske Joseph Kiangoi ase ganga yaye yogochya kuirana na ndabisi nkaguna bagaka tito wanje rutoro kuna twagotire kiagera ntorororo togendererete gusira abana baito bonsi na gusire amate kiagera ntora igase chinka ono igana gokire sana singinjura renge e meeting yo mwesimi wa Kiangoi kurubukurati 1 Nyairanga Gesweswe Nyameko Kenguso
bonsi baitabire ng'antwe tobwato mwesimiwa Kiangoi nando irire nere tokobekera chikure round yeye ikiagera antwe na bagaka turaga ni boni round yeye twanyorire ng'ani gotoiranite maega twarorire ng'o mwesimiwa Kiangoi enga kiare ngororo na tokorerete michango akabeka chisukuru chipolitechnic na changerete ebinto byonsi buya bono naende twarorire ng'ambuya toiranio mwesimiwa Kiangoi egera agenda bunge taiba twaigwana abang'inaiga sagoli abang'inairo kambara bakwenda uchinyameko mataria yani parate iyo nonya n'abalimu boka bakwenda uchi skuru ya Nyameko primary wananunua kiatu kila mwezi lakini abang'ina toigwana ne ntua somora yori rachiko bakagotobwatisi oratoraiserie para tuko nyuma yake umweshimiwa Kiangoi otebire ngo chiare gotobwatisi abang'ina ose twatebo yora tobwatisi na rutoremaga yaye bagukwana rero ase omochi oikonge nigo bakuratia bukomo batabire ng'a nigo bakwinyora egasi Joseph Kiangoi akorete ekerare ngo mojumbe na kwerra ase bire byabonega magendero taraikirani go boikiraniwo ase omobunge ora abisi asenga kiyeiga alikonya astomigire twarenga Kiangoi yora tokonya Kiangoi na rotorete nyaketari kerenya Kiangoi yotokoleira mange buna torega ntuna basaye ba boda boda none shedi ndobati none master abe ko motuto igame lakini Kiangoi yotorierere iranga wikira Jumaine weekend mabati ngo twakale uso no bakora njoyo ngo kwana no rwarusoe meeting yetu alenge ya Kiangoi yombasa abakurati bonsi pi ba moitabire kogenda bunge guchikoleta mangana ali alengo kubitanga ni twanariti bokurati ntobwati njerende yonzi ndutoge chile kirasi ntobwati none banda stoko ga manjira bokurati to chandegete sana ande to chaire mono toira ni maega to gukwana twatebukira tujikokwana none barari kolindira kira chikinga gajigo etanjira buchigwata chinjira chigwata ntubakurati tinga teri gocho ekereke kyo nigo batebire ng'a barabukomo nigo barachigotara ase nyomba y'omugusi yekorabona Dr. Fred Matiang'i asomoske Joseph Kiangoi yererete neninga noaracheko bakagotena korwa ase kero ky'obunge korugabwo ndobwato omwana oito oyo korokunaki Fred Okengo Matiang'i naki moroche nduti gatabera enyomba yawe nebembe nero koigama abagusi tigatara isi minto twagacha minto na intwe asensemo y'omujumbe Joseph Kiangoi ni gatebire ng'a nigo arache koreto mochoko ase bunge ya North Mogrango nyorega chikwegwa ribaga herio achikora igo bakura tinga batega nyuma mubasoka na aya nyamogo beto mujumbe nero munomindeti ngorengo monene o UDA Nyamira oten Kiangoi kaondo monene no jiabo mujumbe no jiabo gavana ninko igu so igo abantu baminto na bere igo tobwaterane omwaka oyo buna tokwenda kujibosio egere ndento mochoko North Mogrango Steven Nyarikemone Ensoko TV North Mogrango county ya Nyamira chitire 50 maiga ichinsa 12 mwancho muligereri abunguru North Mogrango na aba North Mogrango kwegure bawo kwana kebati ayo tigarete na ayo kwane sekirenga kyao kebereta togenda bosio mwancho muligereri kiombegete nenerete company chiri chikoena na huduma ya insurance wochia asabantu ni company bene nigobono litukuligoro yatwarete chinga kichyo kurwa maigelio ase county ya Kisii asenseme kurukunga ATC asebanya tukaba bagokwana n'abalimi anane mono kubatebyo buya bugutwara cover ya insurance muri cyo itorekera ntase chinseme cyo nago toro botiro kubwati okay with insurance ega ngene nerinya twa nyare konyorana nebyo n'abantu kuruchi sector mbalimbali bagusi kubaeresa nga omuhimu bwe insurance n'orori egere ebiasara byeito abana baito batagete education policy na ya maisha ne policy mbalimbali tunyare gotebya abantu baito bateke advantage egere banyare kugura chi insurance ekiagera boniga muligereria abagusintore maega Kisumu nere ranga ebwate abantu bagure chi insurance nyinge Nairobi nere bwate abantu bagure chi insurance around 76% inki turakore buna abagusi
na intu twairanie enengo magana kitwatengetia twache gusia tukwane n'abantu baito na ende twarigereri leaders korukore sector unono no tubwata abantu banatiga no tubwata abantu ba boda boda abantu ntwanya ba matatu korumo isonde ntwabwata abantu ba ntubwate BWD women youth ntubwata abantu ba abali mbonzi na twateba egere tubate ba kurua bagende gotebya abantu babese mekutano ntubwate DCC ntubwate ACC na chief ekere babwate chibarasa chiabo batebya bana inchinga mbia banyore insurance kiagere insurance igero paka none yengombe insurance paka ye pikipiki insurance paka ye chibando nyogo usimeka chibando naboko oko insure nganye nchi komera so insurance ke bwati product chinyinge igoto tebya ba minto abagusi batanyora libaga goikaga na genda se obisi oso mtandao bwa IRA murigererie insurance obo muhimu wa insurance na onya mode kumanya kende gions na omokonyara report yagere tonyare gufaidika buna bagusi about insurance from different both mostly public sector here including the office of the county commission. So the purpose of this Bima machinery is just to ensure that we bring insurance knowledge to the people, because we believe that knowledge is power. As Insurance Regulatory Authority, this is one of the platforms that we use to ensure that we promote the development of the insurance sector. We understand that the insurance uptake is still so low, and one of the gaps that we noticed as an authority is that maybe it's just lack of proper knowledge and awareness around insurance. So we hope that by the end of this program in Kisii County, where we have met more than 320 stakeholders from different groups, we hope that they'll be able to spread the insurance knowledge even to other people. We hope that they'll be our ambassadors to ensure that people take up insurance and that Kenya shines especially in matters of the insurance sector. Mwanchumuligereri torwa bwese county ya Kisii bono tete gukoira guikase county ya Kitui assembly ya alternative government ritukuligoro ya sogeti na kumirana n'abamenyi be county ya Kitui abwase bagendrete n'enchiri yokomochia oburayi bwegendrete kora serikali yense ya Kenya se chinga kichi ase kale kigosase emwe tale babwate omuraibwe kiama kia DCP Rigathi Gachagua na Omosike Kalonzo Musyoka bwe kiama kia Wiper Patriotic Front nigo balenge na Eugene Wamalwa, Justin Muturi na Baraibande nigo bakwanete igoro ya mang'ana agilengete umwana inchi na igoro ya serikali buna egendete kora emirobeli yaye. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1,200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange. Muambie wakuu wenu wa union wa NAT na KUPPET walihongwa na Kasongo, wakamtoa Minetu wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Tumekubaliana? Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Wewe ujue hivyo. Hiyo tabia ya kusema watoto wawawe, we are documenting every occurrence. This is a country that must remain democratic, a country that must remain under the rule of law. And you, Mr. President, if you don't stop your goonism, we will take you back to the ICC. Wangapi wanasema hivyo? Yani nataka niwaambie, tukisema one term, tuambie wale wanasema Ruto two term. Ruto ashakula paka share yake ya two term. Yani kwa miaka term moja amekula ile ya Uhuru ya term yote mbili. Aende asiende jamani? Si ashakula second term yake? Sababu tukimweka endelee miaka ingine 5, haki ya Mungu, there will be no country left. Sababu ya wizi unaoendelea, amepora kila kitu. Sasa juzi ameenda kule Italy,
amepitia pale Dubai. Si unajua hapo ndio anaenda kufanya madili ya kuongezea bei ya mafuta. Akipitia kule akitoka mtasikia tena hata bei ya stima inapanda. Kwa sababu William Ruto hakuna kitu kingine ameshika katika kazi yake ya urais, ni kuiba, kupora, kunyanyaza mwananchi ule wa chini. Ile hadithi yake ilikuwa ati mtu ati kutoka chini kwenda juu, yeye imekuwa ni yeye mwenyewe alikuwa na kule chini ndiye amejiinua peke yake. Wanchumuligeli ndo chitigarite chitaikaisa tuchibe ensemo ya bono mambia na namono aigane Nsoko TV togendete ko kumanyalia gendete ko korekana na boni go mwanchumuligeli tugukwanira ama tukwatigarite nigara makemono elio ekyumbegia IBC gesieke yendeguru nga mass registration go sekolikia baki chikura sobonge na boy go mwanchumuligeli nigo bono oyo kolikia go soyo tenete mirobili yo koligeli nga baki chikura bali kiru aselieta Professor Francis Othiambo bono arule kubolia gochia saba sa koira libagelio lia matukati galite na wesoke na kweli kibuna abakichukura. Registration is going to continue at Huduma centers for the next 5 months, and then also at the registration offices of IEBC. So those who will have not been able to register within the stipulated period can still go ahead and register. Questions about whether we can extend the period of ECVR by a few days, but that may be very difficult to achieve because IEBC is working under a very tight schedule as we approach elections 2027. Immediately after this, there are other activities that are already planned. A number of issues that we have taken home with us. For example, there is a strong feeling that IEBC should involve itself more with voter education at ground level, because very many people still do not understand fully what the ECVR process is about. Teke mitigalite ebense ya moya bono mambia bateresa kurwa chinsemo aimeyense nigoba umeraneteli tukuligora somucho na nyukia se county ya Laikipia asibakoletegi karo kiabo kiyakira omwaka nagokwaneregoro ya mangana abaite abwatekanete no bochenu mwanchumuligeli tiango turanyora nganingi keliba kwanerete igoro yege kare kikiabo kiraba umeraneteli tukuligora. And this is purely to sensitize our people on the essence of intervening on mental health issues. We are all aware that mental health problem has really become a concern of everybody, not just in Kenya but globally. However, our attention is in Kenya because that is where we are. And in this case, we all know that the prevalence of mental health conditions or diseases is 1 out of every 4 people, and that is about 25%, and therefore it is a really concern of everybody. And the other thing that has always been there is that mental health has never been given the proper attention that it needs to be given. It is quite imperative that we sensitize our people and we make them aware of mental health issues and maybe even where they can seek attention. I think this is a good thing, and we really want to welcome everyone as we walk around. Let them know that we are purely coming out to remind them that we are all either affected or we are in one way or another taking care of somebody who is affected by mental health. And we have very interesting topics this year. Our theme, we are looking at integrating innovations
into mental health care for a resilient future. So we want to build a resilient future. Resilience here, we are talking about resilience in the healthcare system, resilience among our healthcare professionals, resilience among the community, because we know the prevalence of mental health disorders is in the increase, and therefore we need to be able to prepare as a country for our future. We can only prepare that if we are able to create resilience in the healthcare system, among our patients, among our community, among healthcare providers, because like we said, all of us are affected in one way or another. And therefore, we are going to have a number of topics or research papers presented in that particular conference. We will look at the interlink between climate change and mental health. We will look at the interlink between medical diseases and mental health, because we know chronic medical diseases are risk factors to chronic mental illnesses. And chronic mental illnesses, we're also going to learn about suicide. All of us agree that in the recent past, we've had many incidents, many cases of our citizens, our members in the community, our brothers and sisters dying from suicide. Gwikira gutwikira mweri wa maiya asema mbia bona chitri chitekebire maiga yense yamo aigane Nsoko TV togendete gukumanyia kendete gokorekana bariki baito nigo bare asichinsemo abagendete kubwati kigendete gokorekana igo tobasa gusukare kindi gyonse keragia chiregana botugo kumanyia ntagete tubutolera abu togenda umutumu kumusinini tokoira na toso asenseme y'ikigazeti litukumanyia ngikere asichigazeti kulende litukoligoro oyo kuligie kirogo cy'uburayi bwense omwishimi wa David Maraga nando kabiri mone chebina sekegambire kenene nere na kolete taraga ika asomo chiora ila Amolo Odinga aliase oboina bugaya nsembe gurunga kango kajara mogi nere hakanyara kabaga gukwanira igoro ya zoning gosaga teba nigo bono ekobeka zoning ekoira ni demokrasia ye byama magega na nemono kulina ba Kenya libaga gochora barayi bali batagete niga ikirenta sensemeyu tatenda koro kibicha tubunale nkoro chinga kichinde ngonyole clip nigo bekire okay bimano Mancho muligeli tikatogenda mutumo kumusini tokoirana toso asesemo y'ikigazeti. Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi ebagoteba ngo yose komwelyo nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelyo yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu Australia ko batukwigira lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyale ko ba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri buen lesson seseni Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amontelyo ya magenderero asama tukabusyo nakyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wiki amagia serikali ya UDA kulende agesokya kubwatisia omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerogyo kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie emirimo obeire okuruanirira abasubati wekini ya kiuchumi koenana ebitamba byobochenu nabo igo kuruania chisegi chiegenka bono nigo aburirio mugusi komochora buna women representative bwe county ya Kisii asobochori bwo mwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegata seni Gensoko TV tochikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia omunguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. onye kubwateri ibolio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatano narimo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Gensoko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bago Antona Erieta Suarez. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Chumuligeli chetire chitai kumi maiga yense ya moga igane Ensoko TV nande tokogenda sense moye chigazeti elinko manyingi kire ase chigazeti semambia bono asoka bako kwane nimbwate gazeti ya The Standard no chebe chintanga ninke koro kigabu monchumuligeli aiga nkoro kire bicha yumongwano yo mona boigo nkwane nenega igere nkwana yo gateba bilioni sano isato chikobwatanigwa na maftali agateba talingese birengo biribwenete monchumuligeli nabo gonyara ko somerese back page nero no rocha sensemo Chigosori ninki keroro nabo igo nintagete kogenda nkoroke egazeti ya The Daily Nation yimbwata soko boko kwane semambia bono nigo ebwate nero amangana yugo kwanera igoro yaba kichikura bali bare ase chinsemo bali bakoligererwa anamono bali bakurwa se ndibako se nyancha ekorokunga Lake Region ya bakurukurwa Nyanza nabo igo bali bakurukurwa Segetunwa yekoroku Mount Kenya nigo bagoteba nigo kwamba kororekana
nigo bonsi batakeire kogenda sinto ikuru kwe reset gose konyara koba bagwekoreka boyia na nana mono bosio bubochori bumwaka bw'ikirubire 2022 ngukwana bale igoro yogo akachikura bagete chinga kechimekera bagumiranete ne chinga kichinyinge babere bagwakachikura batali asobwa makolende asobwa ngontagete toitere ndaraligerelie bale ndigerelia aliale se chigazeti chons tirichine no mwancho muligeri go chakira ne gazeti ya The Daily Nation inago tebringo chikobango kumanyego tebanga Lake Mountain Big Reset for 2027 bagoteba ensemo ya Lake Victoria go sasa bamenye bali bakurukurwa sensemo ya Luo Nyanza nabo igo mwancho muligeri likuru bali bakurwa asige tunukia Mount Kenya ngakibono baeroberetie bosio bubachori bumwaka bw'ikirubere 2022 gazeti ya The Standard ngo kwa neregoreji bilioni 5 chikobwatanirwa na maguta alia atekiranite sebirengo e company bekire egayigase amaisone company yemekorukunga one oil company yumwanchu muligeli gatebekana nero yanyalituka bagi kugura amabuta yo na namonongo kwaererande ngo tebinga ninkibaka bagokwanira gazeti ya Taifa Leo semambia bonege kwa na byama vya kamwa wa waniaji mwanchu muligeli ngo kwa na balinga kebyama bigendrete ko babiko bakama bali bakurigyo borayi kurwa asebirogo osebirogo byekerengo nindo chega igekia magego kwanerukia UDA DCP na bogoto tebi na ikeliole go sengo tebwo USS guchia sekia meki kebatina chantebye ngaiya chakagenda gucha ekiama amwancho muligeli gazeti ya The Star semambia bonongo kwanerenga emerobelio ya umuraibu ensenigo ya tenere sebono iga batabanga kiama kia UODM na UDA nigo bikwamba korekananga nigo byabakane byabutukanire gose bibwate chinkwana chitaraba chikoigwana no mwancho muligeli na namana swakora tabanga nigo bono wanga nambalire barorekanire ngana bachiko bago tenere chinkwana echo kerebya mebi kororekana gutwara umuchando kulende litukuli igoro naligere tikurwa se page ya State House mbakwanete igoro ya ODM na boigo enchera ekiama kia UDA yochikobagego 40 tendara ligerelie no director toga ko enyora na bakubekera orole message yarenge kurwa ase page ya State House eliere kurukungo official page ya State House sebatetenga nigo bono batete chikobago chole timu yokoranga chinkwana egati ya ODM na UDA ngo chikoba chiri chigotwara chinkwana chiri chikurukunga chokotwara egekaro kyogo ligerelinga kibakonyara koba bakorusie mechandelia roro nindo chega igali tukuliegoro nigo batebange kiama kia ODM na ekiama kia United Democratic Alliance litukuliegoro nigo batwarete egekaro kyogo kwanera na asobwene na boigo bagatebanga nigo bono bachikoba bakorose committee eyo chikoba gego cha sobwamo elibanyara koba koranga banyara koba bakoranga kibakotinye bwamate bwabo na koranga babekiro kubwatera na kulikubwenerete na korra chinchera bakonyara koba bakubwatera na goikira nibiri byonsi bukiro munta koligiga igango kwana bale asibagatebanga ebyame byonigo bikoragwa kinakira omunyakiro gobwikiama nachikobanga nero koba asokoligelinga kirentu gikiranire chise ichiabo nigo ndoche nchire senchi abekire kulende bagotebanga nigo bono mwancho muligeri byama byonsi bichikoba bikoragwa n'abarayi babo nindo chega igo murayi bwense oyule nande umurayi bw'ekiama kia UDA nabo igo omoseneto Oburu Odinga oyinere ole umurayi bw'ekiama kia ODM narayi wago kwane rugaiga asibagotebanga bono Ruto stalls ODM UDA fallout Pixi Wanga mbarile to lead talks igo batagete koranga ngakibachikoba bakororekana ngakibachikoba bagokwana mwancho muligeli sembeo noroche lirobelio nebunalire sembeo likorokia ekiama kia ODM na UDA anemono ngakibachikoba bakororekana ngabaruete joint statement mwancho muligeli na gokwanera igoro yochikoba bakubwatera ngakibakogenda bose togenda se gazeti ya The People Daily semambia bono bagotebanga witangula cornered by law losing ground mwancho muligeli omonogeli bwe bunge omoske Moses Masika wetangula nigo bono agatebekana lichikolia moikirie engegu asakororekana nera agendete kuburubu nyamasi ase enchirelia kabakora nindo chebali batanga bali bakumurage biara nigo bagoteba omonogelio yo nigagendete kobaga kubuna machiko aliyakora ebunge bagotebanga kubuna standing orders togenda se gazeti ya The Nairobian aigango kwana bale fame and fights inside celebs messy breakups aigango kwana bale mwancho muligeri enyomo ya butekana iyo yarenge kumubwatania oyo gosekia abantu kurugunjugushi
na omwanchoye nabo konyara kaba wakoranga ningi kelio mwancho bago kwana bagatebo bugima bw'omuntu bwatelieta nabo igo keli bagatebanga ningi keirete nyoma yabeka bage kubunekana nabo gwesomere gazeti ya The Nairobian hasi bali bamanyete Njugush nigo alegati ya bali bakurukunga abantu bali bakonyara kaba bagotogokia kwa nyara kwa kumanyanga ningi kero tigangirane nchake ni gazeti ya The Standard nerongo chaka kwa bango gotebiga iga company kurukunga One Petroleum nerebekira maiso asechibes chigoteba jibilioni 5 chikobwatekanirwa n'amaguta arenge aliyagotebekana itekera nitebirengo nigo bateba emeli ekurunga MT Paloma egaika chinsemo cha Mombasa ekaikia amavtoro kurende kurulitu kelio nigo yaberege gwasyolia buna ngaki amavuta y'umwancho muligeli atigire bali babwate chigali chiabo na bali babwate chibigibigine byoma binde byonsi bigotumeka amavuta yu byatigirwe asencherelie korokinga nigo bono amagulia betega kogenda kirama nabo igo konyara kaba bakoreta amavuta itekiraniti ebirengo gaigo waziri bwa amangana ya maguta nabo igo kuligeli chinguru cyomulero Opiyo Wandayi niga gotebekananga nero urwetogo chika wotebanga consignment gose umuzigo yo betega koreta urusi gwa sechiro kurende goikira bono igo mwancho muligeli batebe company ya One Petroleum nigegendete kuruchinfo isigo cyase chi company chinyinge chiri chikoni ya mafuta na anamono asibako bakubwataninga amafuta yo chinfo isichi bakurwa batagete bakanuni go chikobwatanie umuzigo yo orete tu obwata amafuta yo gengo tebalenga bono amabuli manene niganyara ko bagago soka na ndekeliye kubuli gunga ningikelia bono mwancho muligeli kiaberege kolekana gaigango buli bale ngaki Wandayi akwamba korolekana nigo akwanete chinkwane echo elikonyara ko bagakorango nyare ko bagago kanya lioro cheliale ko bali kurukurwa asaba na inche obale korekanete gotebanga nigo bataisane getino roboti ruwa sogete nande boygo nigo bakareko bagotebanga chinga kichinde liboli ndi bakoboli gose abantu bande bale magega yokone kwa mabutaya nande babwate chinguru chinene bagotebanga tanyara ko bagagotene ni gugaiga no Opiyo Wandayi okwanirwe company kurukunga One Petroleum Limited na namono chinfo isinchire gaiga bagoteba boniga amafuta yuekera betega koreto go chasense ya Kenya nigo tebekana alenge kifurushi ke gotebekana kisaine bilioni 11.3 na nigo bagoteba mwancho muligeli bono iga amaguta yuniga onchokire nakoba egento gikuruku kyobututukanu obutukekera bogendete amagoligo kina na boigo chinga kia mavuta yachete nagosoigwa sechiro negentekene sano mugano yuniga ontagetenyo bwati asepeji akaneno konyara koba kogwesomera nakoba kokomanyanga ngaki ekonyara koba onyara koba kokomanyanga nkikilikendete aiga egazeti ya The Standard ngo kwanerere ngaki obutuki bwa bere bo kolekana na boigo ngaki babete bago kwana na ekyombikelikia KPC gose Kenya Petroleum Company yuetenete igoro ya mangana ya mafutanga kia kwana nuwa sense ya Kenya. We do not have a dedicated tanks where KBC stores different cargos of the same grade. It's all discharged into the system and thus mixed. One Petroleum can't retrieve the fuel that they supplied. Mwancho muligelingo kwana bale asomo bisoyo mo yotatagete gukwane keliyetalia ya atebetenga intunto bugati chitangi gose chistos to kubeka mabutaya kerachire na mabutaya kerachira ase echiro ntoko nyara kwa batoko yaira nigekogera ayande nigo konyora aburukaniwe igo mwancho muligeli bwesomera na kumanya igoro yobo tutukano bwa magutayo ase peji yakane na koranga ningi kelikeroro elio nyara kwa bako bwesomera nindoche asa mangana ko bwatani keliyekoro kwa maguta nindoche ya Kenya Uganda nigo bono bachikoba ko bwaterana na kwagacha Kiwanda kiyo chikobage gosibya mabuta se ense ya Tanzania nigo bagatabo mwancho muligeli egente kiniko kyambire kora wake koleta chinkwana chiri chikora kana kogenda sensemo kiro monto niga kobaga kwana naya niga kwane tu mwancho muligeli asege karokeli ya kolekanete asorogongorurwa ense ya Kenya na namono ase chinse chiri chiro asorogongoruriro gorukunga Africa ya mocha the East African Community bigotebanga nigo batagete ko babako bwaterana na kobeka Rwanda gegosibya mabuta asensemo ya Tanga na namono mwancho muligeli ke kwamba korolekana nigo ke koletwa na korolekana kubwata nigunulio kurunga Aliko Dangote oyo okorrekana ngani gatagete ko bagagwe sona na koranga onyara ko bagakorore nchire kamine yungi Kiwanda kyo ko bakerege ko bekwa sese ya Tanzania asabali botate ko manyanga ningi kilikeroro chinkwana chiri chikorrekana na namono engusana ni yarolekane ko bororo na bokoraga igebicha eroro ne yumura ibwense ya Kenya
umuske William Ruto nabo igonto murayibwense ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni amangana unigale page ya gatano ya gazeti ya The Standard yasogwe somera asenchira bwikira na kumanyanga ninki kelikeroro elionyara koba okumanya bibaga lende mwancho muligelia se gazeti ya The Standard kokwa na bale page ya kabere nga kyomo chando bonoro lekanire koba sechiskuru kubwatekana na kilibaga tebanga ni gobono ogwakanwa gose okurwe gwechibesa kiri kikoba kigokonya kisemi kitali gwakaniro kibese kyabere mu chando nigo bateba nigo bonere wiki ya 14 se kalenda ya masomo nigo bono iga kwamba koragana chiskuru chinyinge kigendete gwetero mu chando monene gotanyora kibese na umonchu muligeriliga gango kwana bale goteba nga chinde nchiranyora kibese cyokoba chikogendera imirobili yabo nindo chegaiga oyokorokwa umulikyo manase wizara yekisemi cyuburuso okurunga Julius Bitok nere niga goteba nga amaene ubwanchiranire umuchando nororo nande kerengo gikibese kiri bakwana nago chia somoro kiwa nigo chia bachigokea korwa asigoro nago tebeti umonchu muri bateba chialenge chishiringi chibwe 22 se okero omoro kiwa olese skuru Elia secondary school koigo boigo mwanchu muri chikanyara kwa bachigokeiwa nago ikira sekerengo gense niga teba igatie chishiringi chiribu isano nemo ne chiribu isano isatu na chiko bachiko akanugo chia asi skuru ase tamu ntangani bakuru 3673 gochia se chiskuru nabo igo banyara kwa bakuru chiribu sato gochia so moro kiwa kero moro kiwa ase tamu ya kabere na kolende kibese chichi gukwanerunga ngakichikonyorwa nabo igo mwancho muligeriliga igango kwana bale ase eno mubaro kinamba kiri chiskuru kiri chikorekana kiri asense ya Kenya nabo igo mwancho muligerili ngakibone kwamba kororekana ensemo yekisemi yatwara mu chando ibwe somera na komanya aliya gutungete igoro yekisemi ne kibese kiri chikorwe gwogo cyase chiskuru ase page ya kabere ye gazeti ya The Standard na komanya ningi kelikeroro elio onyara koba okwemanyira asenchira yobikirano mwancho muligerili ase page ya gatatu gaigango kwana balenga ngakie serikali yerule gochikobage kubwaterana nebyombe byabali mu nakoranga ya nyare koba yekobekemero byemiya yokoranga bali mu ngonyora bale cover ya insurance ya SHA eyo chikobage kobakonya elikogendera likonyora obugweni ase chinyagitali nigo mwancho muri batebanga nigo boniga abali bachikoba bakonyora ogumweso nabo igo kuchikoba bagokonyeka kubwatekana na monchuliri ali aberega gokorwa na serikali ase kiumbikelikia SHA na namono ukono kubwatera nuko yikwabete gukobekwa nabo igo ekera banyalti koba bago ikaransa sobwa mona kumira na litukuli ya Jumatano na koranga babanyare koba bakogenda asobwa mona korekana gaigo mwancho muri yo gokwanerwa no mu waziri bwa amangana yobochenu umuske Dendwale nabo igo wizara ilietenete chisemi asense ya Kenya nabo igo egento kilibatebirenga nigo batagete korra babekire into ikurukungu go streamline enchira oburwali bw'chikoba bokwana no chia se abali mwabu igaiga abamanyini go bakwanere nga eliogo liriri koba likorwalia malaria nigo lichikoba litakole miremo asimibire ya mwanya bantu sikilibagoteba nige kwamba kororekana bono malaria yu ya chakire ko bage kobeke gento genkorwaki bose resistance eyo kera eliogelio kuritumeko taliko nyara ko ba kogokonyeka kugwena kurwaro nigo bagoteba nigo bona abantu bakuru ku researchers batakire ko babayibeke chingaki nakonyara ko bakoligerelinga kibono nandi bachiko bakurwalia oburwire bwa malaria asebono bagoteba umwancho muligerelie nigo kwamba kororekana umuchando ororekane malaria yetandie tugeruka asekibusi timanyeti sendero tokoroka eso sera ya lietandire tokoliroka kuinyurande mwanchu muligereri igada bogwe somere page ya katatu ororenga kibali bakoligereria mangana yobochenu na bakonyara ko bafako kwadera abagada yo elito jara ko batoko enda bosike batindo nche ko soyera ga igege tugwantebya digo bakale ko babago tebanga mwanchu muligeli aiga maliogo ali akore twese chira taikira ntebirengo na kigente getangani keirere kiroko igwiliogo likurwali mareli talikabali ko kole miremo agento kendi ya kabire bago teba kiroko iruchiko nini cyokurwania oburwire bwa malaria tuli abantu bande mbali gukora malioga abo yoro no muchandura kira asenga litukulia lero ntebyo montaso ese nyumba ya chake kwabusa arusie asechi shelf chie kabati
arora asabikirita marioga asabikite shelf na bagocokia chikonini chitigaretora atakuri tigento kindi gia tatu bagokwanira nigo bagoteba nga nige kwamba kororekana asichinya gitari tokogenda abange nigo bakori into ikuru kunga okoena na into ikuru nga diagnosis girembe nabo igo into ikuru kwe full up na koranga kyumurwe iragendrete bine bintu biribya bire bikoreto muchando nabo igo mwancho muri batebe birengo byoburwe obubwe timatigo sinabundaro keso sera nigo bikine temono nande anamono mwancho muri liga igabakare otebanga marioga mange nigambeire gakororekana nabo igo batebanga kera mwanya abantu bakona ko babagotara bakorwe nsemeye nde nakogenda sensemende nige kwamba kororekana chi parasite chiaso irigo sebinyinyi ibinyegera byasoira somubire ebyo onchoire enchera marioga ko bagagoturwali nabo igo mwancho muri nigo bagoteba abantu bange kera bachire sigento nga limited access to new alternative drugs abantu bande konyora libagelio yokonyora abande babwati enchira yokonyora chikonini bwesomere na kumanyanga ngakibono buruire bwa malaria bwechikobo mu chandomo na kuburwalia elionyara ko bago bwesomera narora sensemo yo mtandao litukulindo mwancho muligereri mungwano ndogo tebanga engakinero gikira omubere wankachi antibiotic pi no ruwara bachikobeka bateba lyogo ndiri correspond kwanyora ngabona omubere na liyo muntaka ba declared ngukule kwanya oranga bono taliko nyara ko bamaliogo tayago soa no mwali kwa nyara ko bago ko lucy fight igentondo chega iga bago kwanere ekikirengete innocent kirengete kebati kirengete kiromonto nabo igono nyana ngoje itore nerega igankelinga kera kwa irwa maliogo gose chikonini tuchikole ko runyagitari nabo igoto basako gendo ko ligende igurunga self medication oikanyagita oikese chemist kwa magotebia a pharmacist nigontagete onge chintetere chia malaria monte yoga tebiri malaria urwarite naibwe komanya ne kwebekire bagateba diagnosis no muchando monene uko bagokorete umuchando bantu gusito gateba ne chemist gose ne chemistry toje tukwana litukulinde toywane tubanyenga ngaito koberera samangana iyo ekegambiro nigo mwanchu muligia kanire bono kubetereria abanyanyimbo kurwo roboti ru kubwatekana na kilibate abangane mu basokanurenge bwoboli mu mwanchu muligeri ekegambiro ekenene aigasu mucho Nairobi nigo gia tugutire kina ekyo ase omugendio yomo ako atageta abanyanyimbo banyara ko babakurwo roboti kubwatekana akiliago teba nigo batebete mu basokano okorekane kurinde sera goteba no mu basokano bwoboli mu Protas Shimenga niga chete se ekegambero nagoteba nga chinga kichiri cha covid ekera ense yasiekire nigatebeti gunga egari yaye nigo konye yasoire asumubasukano na numwelioye aigasu muchonero bikulende gateba nigo yalenga se chisemo cha Kakamega kulendo mune chibina Justice Lawrence Mugambiri tukuligoro niga mutebeti Shimenga niga minyokira sobwango nako chaka kobaga kororekana kurwa machibu ekera bagendete ko baba kubwati mwancho muligeri kubwatekana nolio kwamirelie ekine kiniga gateba egari yaje echinga kya gotebekana nga yakoretu mu basukano erega goteba yo yalenga so muchyo Kakamega lakini yagotebe gugo yalenga muchyo Nairobi ekya goteba nga nobuli mu bwale ngororo na ndega iga mwancho muligeri ekwamba karorekana nga Shimenga nigatebetigwe akane mungwano ya mugurunga Daniel Wafula emilioni ya menugutesa tasikili bateba nga ganyoretu mu basukano bwe bara mwancho muligeri nabo wesomera gaiga bwe manyenga ki mu basukano yo bagoteba nga nigolinge bwobuli mu muganole page ya gatano ye gazeti ya The Standard na araligereri Standard bono ntagetensoe ase gazeti ekorunga The Daily Nation aiga no togo kwanera igoro ya Lake Victoria no togo kwanera igoro ya Luo Nyanza na Mount Kenya bagoteba nga nigo batagete kutwali gento ikorukwa reset yo mwaka bw'ikiri 2022 aiga nechi namba bago kwanera gosomu barobwa bakichikura mwaka bw'ikiri 2022 nigo orogongo rwa Nyanza rwa bwate abakichikura chimilioni 2,150 nabo igo chiminye na 30 na kianda about 2,160,439 abuna bwa baki beligeti wakachikura kurwa sechinsemo cha Nyanza ase Mount Kenya yabwata bakichikura chimilioni 5 chiribu chimisano na 250
na ibere nabo igo mwanchu mulire chimikianda 50 na bantu batano nomo bataba 5,770,976 kolende asiboni gakili bagotebe projection gose kuligere ligo chibosio ngakyo mubaro yo chikoba gokororeka no mwanchu muri batebanga ni gole chi milioni ibere no gutaisana ibere nabo igo asensemo ya Mount Kenya babwene tego chikoba gokina bagoika chi milioni sana ibere eno gutainye gaiga nkibago kwanira mwanchu mulire bagoteba ngaluo Nyanza na ensemo ya Mount Kenya ase chikura isano ne mochi abere chigokora chobo cholyo bonene asense ya Kenya niko babere bakotwara kili batebanga bakogenda obosi kiro muntu agotoke kambi yaye igaiga ngo kwana bare batebanga chinseme chibere nigo chiabere chikwamerani sana asobo cholyo bonene na ase chikura chiakorekanire chiense ya Kenya isano na ibere chiobora ibu kuligyo obora ibwense nigo isano nemo chinseme chibere chiachiri kiro muntu ale sense mo yaye aiga ngo kwana bare bagotebanga kurwa ase ekiam kurwa ense ya Kenya so ase byame bingo mwaka bwilibwe ya mochimikianda 1992 nabo igo mwanchu muligaliga gentu bago kwanera ngaki siasa yense ya Kenya ya nyarako bage ko kina kurwa chinga kicho na agentu kilibago tebanga chisemo chindenga kichiabere chigokora chigwaka chikurango kwa nabale mwaka bwechiri ubere na ibere ekera chinseme chibere chia chetasobwamo na gwanchira na gwaka chikura sobwamo kulende kuruchinga kicho nigo asamatuka mange oyo libono nyagosira Raila Amolo Odinga habere gakogenda na kuryo buraibwense igintu kyaroreka nenga bataliko babakumira nasege kabwe kemugwaka chikura na namono nigo bagotebeka no mwanchu muligelie kurwelio nigo babere bakoba se chinsemo ibire bali ko bale nyansemeye na bali nigo bale ngumbwe yende igaiga ngo kwa na bale bono ngo kukwa Raila Amolo Odinga ngakikwabere kogosoa ase siasa yo nabo igo ngakiatigire se chinseme chibire gotoka asamatebekani na gaigo kwa na bale sesemo ya Mount Kenya gutatuara umurwanire libwo kulige kirugo cyo buraibwense umwaka bw'ikiri ubere 25 na ibere kubwatekana na kiliba tabangari gate gashagwa ni garuse tubo bisigo selichi kubuna bakwamba kulige kurende ndira ba interpreted bakwamba kulengelinga na batachi ko bagagotoka setebega igango kwa nabale umugano USPG yakane ya gatano ngo yobwatinde kurende tigandara gotebya yande ale ase gazeti ye nigo bagokwanera ngaki cyumbe giya shabono igakiatigire kinyagitali ciki county kigendete ko hetera obororo bonene ase serikali yenene gotebeka netaraka na bilioni 5 nigo mwanchu muri bagokwanera gaiga nga kinyagitali kinyinge ci serikali ye county nigo kigendete gwetera amakongo bwatekana na makabeso aliya shatarakano nabo igegento bagoteba nigo bono yarorekane koyeli ebirengo byokwanana obugwenia ase kinyagitali aho ciki county nabo igo mwanchu muri liga yesu bagokwanera bagoteba nga nigo kwamba kororekana no nyembali bakonyara kwa bakogenda se serikali kinyagitali ci serikali ci county abande batari konyora obugweni yasencire bwenetega iga oyole sebicha no muspat Margaret Nyakangu uyo kurukunga mo controller of budget gose urio kuligerelinga ngaki budget ko bigotumikana kwa igo control page 10 nerebwa to mugano yo mwancho muri lyo bego gusoma na kumanya ningi kireko lende gogenda ndoro naga igo munkwano yo mona gachetese keminano gyo gusimika emete nere akurukunga Kiplagat Kibiwot nere niga tagete kubuna record yeli kurukunga ya Guinness World Record asogosimeka emete menge gotebekana gasimigete mete chiribwe 23 chimisate 25 nemo asege kagi chinsa 24 mwancho muligeli umugano yinere ngo chikobango ligeli gigotiga ndara yo bwati asobwango ndara genda ase obwango se page yakane na kuligeli ningi kelikegende to mwancho muligeli Wajo buligere ngora inyora mungwano yo okoro Kiplagat oyo simegete mete within 24 hours osimekire 23,000 ningotebyo mubaro yonde go kibosia asimegete mete kiribwe 23 kimisatu 25 nemo ine meta asimegete egekagiye chinsa 24 hours muswati yonde nere na cheta kabwani umute nera kanyara kwa bagago soigwa asigendigilinga World Book Record Guinness akanyara kwa bagago nyore endorsement akanyora chibesti nyingi wono umwana umumuro akolire gento giliyo kubona ere gusimekemete asabanta ababere ngobwene takwa guchibese kebatiere nkonte byara maoninga igo tuabwene telitangani turangirigwe holiday champion ye UHC asegeti gya Kasarani gosera ila Amolo Odinga alekora agenda kebati achichororo tororenga ki umwana uyu asimekire mete
23,326 taliga gento kire rahisi sana gosimeka se chinsa 24 anta bange ngosimeka bale chaye gusiga ali kera kwa irusirie beti kwa yire mugondo ire ngora atuberira silituko abo kweboliri boliri tigandara aligereria siasa ya Mount Kenya ACPJ na gotebi ya kane nigo bagukwanira muraibwense nige kwamba karorekana utwaliro bwa matena gosoa ase chinse mo chirichia Luo Nyanza kurwa omusikera ila Amolo Odinga asiribugima bwaya na niga agendrete gutumike script yatumegeto mwaka bw'ichiri 2022 kogenda sensemi ya Mount Kenya kubwatekana kili bagoteba nigo umwaka 2022 umuraibwense abete ase umulimo Mount Kenya na namona kanyara koba kagonchora enchera siasa gokorwa sensemeyu na aiga ebirengero byorengongo kwa nabirenga kyo muraibwense agendete ko bagago swa sensemo ya Luo Nyanza bwanchira nirega igagoteba na maene umuraibwense orosiri ndo ikurugu Chindroad na goswa sensemo ya Nyanza kurende gagoteba nga abarai bali asekia makia ODM na ande bakubwatira na nensemelia Linda Mwananchi nigo bagoteba goswa kwa igentege tangani baroche no kobunekia makia ODM gechiko bagekobunekana aigango kwa nabale use kwinyura kubwikania ragoteba nga script ya lenge ya 2022 asensemo ya Mount Kenya tiganye bekasa mangana yorengo agoteba nga 2022 egento muraibwensa akorete ekarachiete chinsemo cha Mount Kenya litangani garuseti abarai bali amanyete babuate eliogi ndande bare ko babakororekana babeire se siasa bamanyete kilige korekana se siasa karanga barusi woro akalete gento iguru ku new generation leaders asesemo ya Mount Kenya agakikisha abantu ba Mount Kenya mbabwe atikia magekuru kwa kiabo gekoba identity aiga orengongo kwanirale igente kiona kero kinekike kwa nda sensemo ya Luo Nyanza use kuligere liga iga gokwana bara mangana yo gotaka kurusia kiama kyo ODM kirwa sensemeyo mubarobwa bali bakonyara kwa bago choro kurwa sikiama kyo nyara kwa bago kya nabo igo kiama kende nyara kwa bago soro aiga gokwana bale ngaki obwaki buchikura bwa korekanete gokwana bale nsemo ya Kisumu Migori Siaya Homa Bay cumulatively go sasobwa mekerechia cheta sobwamo nigo chia bwate chikura chi milioni 2.2 ichenya tukoba chigwa ku mwancho muligerele swaga tebekyo mbeki IBC nigo gya kagerete ng'abantu chi milioni 2.5 na 2 mbanyara kwa bagwa kachikura kulinde bataba chikura gwetani 500,000 enusu milioni nchia kirioro kurweli mwancho muligeli nigo bateba Luo Nyanza nigo ya bwatanete na gusabusana amaboko na ensemo ya busongo ya Kenya Western Kenya orogongo rwagusi coast nabo igo ekanyara kabage koros a crucial voting block gose ekanyara kabage komoroseli muskera ila Amolo Odinga ensema ale kabaga kogenda onyora chikura sobunge asobwa moga bago kwanera orengo niga bateba ngegente kinigo ge kwamba korekana ngangi chikobage gonchore kurende agoteba ngeke abali bakonyara kababa koreta siasa ya bono iga ya ODM kabage kubwatani ngono muraibwense agoteba nige kogenda mamincha yebinto biri Raila Amolo Odinga aigenete aiga nabo kunyara kabagwe somera kuru mwaka bwelibwe ya mochimikianda 92 ekera multi party ya cheta sense ya Kenya ngaki chinseme chabere chigwaka chikura bali batagete kumanya game of numbers uligeli Mount Kenya ngaki yaberege gwaka chikura chia ya sense amini sense ya Kenya nabo igo mwanchu uligeli Luo Nyanza ngaki yaberege gwaka chikura chia korwa 1992 kerense ya Kenya nyorete multi partyism page ya kana nabe okoro kyumubaroyo ngaki chikura chia likiwe ngaki abantu bagwe soki baka chikura na kibaka babakorosi uburaibwense kulende gento kerekenene kero chikondo mutumukungeli batebanga semo ya Luo Nyanza tebwatyo yokuligie kirugo cy'uburaibwense nesemo ya Mount Kenya nero boigo kwamba korekana tebwatyo yoraligi kirugo cy'uburaibwense bono bonsipi nigo bakoba bali bakorosi abarayi Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.
yote kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru ali panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gocha sobugimo bwe asamange twakirisimia namba 07
06840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichobutindu. Ebagoteba ngo yogoseko mwelio nero gosekabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro umurobili kurkunga amegelio yebebelia. Umurobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astraka ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokorwa. Ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Mwanchu murigeria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Nsoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere ko chiakwenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri Nsoko TV ntabe to koletera amangana maji abunane to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubomuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Nsoko TV oboroso womugusi mugusi omwancho murigeri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete kotegera rororo obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monese yonsi ya Kenya eye Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Mulili chitre merongene na isano isato asemambia bono maiga yense yamo kera tokira nande toligeria ayale ase chigazeti buna nare gotebia igoro ya amobaro bwaba kichikura na namono kurwa sensemo ya Nyanza na boigo asensemo ya Mount Kenya iboli ndire na tebeteli tukolinde gaiga kera nare goteba kero ligeretie chinseme chibere Mount Kenya na batedengu bichikura sana bali bakogenda kuligio roba chikoba bono mono bagusuma mbaba sakurwane roro baigwane ekora ekera batabugatie candidate una bagoteba na bokonyora nonye na bakichikura ekere enchireri basoka bachigwaka onyore ya chirense yento gende gya kabere na garokyo asesemo ya Luo Nyanza muskerera molodinga tayo kera tayo ntumanye tigo sabanta abasogete 2.2 million election sirichete tenu swe million mbasoka ngakyogo soka wichikoba nakiyeko ba interrogated yese gazeti chinkwa na chabara ibali bakoba bakuru birengera byabo nabo igo asensemo ya Mount Kenya ekadi nero rekirite bagoteba yo mubungo Kiharu Ndidi Nyoro goteba lenga nere inchirako bagakororeka nimbu yaye inchirabere gukwana natigete abamenye ba Mount Kenya inchiragete igatogomanya ligo senere igaratebe ngangurigia lekiro kinabo wesomero umanye amangana yuale ase gazeti ya The Daily Nation twira nega iga ase page ya kabere ndarakogo kiesenjuri tukulire ni Juma
mungwana yo monaro gurunga Kakai Kilonzo bali bakinete myakeli ya to ya magega ndusi angoje yoro ndusi director Zack tigalie kebati namanyete mugaka Kakai Kilonzo go batebanga nonyo kwete myaka yetire 40 nigali ngo mu bwicingero gwikira bono iga umwanchu muligereri nigagendete koyana ase chinsemo nga yakoyana bagateba ekera emejege gokorekana chingero cia Kakai Kilonzo nigo chikwa muma ekera olese chigali mechi matatu anamono chiri chikorwa nali netegali tukeli maguru Machakos town bagoroka masaku gocha Nairobi amaene chigali tali ko bwicingero nichia seito mono korugusi gocha abana ali nete chinisa nabo chikobwi nande chikobwi omuntu bwege kamba gyoka ke Swahili nkia lengoro mugako ko bugigworo Kakai Kilonzo abateli babono iga nabone go mwanchu mulingo kwa nabalenga keiboletwe kuruchinsemo cia Kilimambogo umwaka bwiri bwe mu chimikianda 54 nabone iga akanyara ko bagakurwa sensemo yobutaka chingero cia yali ko bagakubugi ebita byaye umugano urega igano yokorokia esabali ya bagotebo umuziki ye turakwa aiga nindo chumurayi mnyebono ulinyagusira umuske moi nigale ko bagakorrekana gogo kasana chi ngakicho wategera chingero cia Kakai Kilonzo igona bo bwesomera amateyemo nigobone igo mwanchu muligelie tigarete no bwoba mono ase omungwano yomo oyo kwanete na barabu ilyo mwelyo yalengo mutinyo 5 mwaka ulio etete chitariki sana ibere ase lieto gurunga Richard Omondi nigagotebekana atumirete ujumbe nyenye asensemeli ya Facebook asensemo ya Messenger agatumira mokoyoye akamotebya ngaki ekera amukwanera akamubuli ngakiole nera akamotembu yande akamubuli ngakyogendere tabu akamotebiga iga nebintu nebikongubire natugora teba ningane byumubire nande ngero nire gasogete kebati ikale goteba America bintu nebyumu amoteli agotebi goira ne Kenya aiga kukwada balenga kiba kwanete chinkwane chumwanchu muligereri nande bagoteba chialinge chinsa isano ne chitaike 49 kera batwalete chinkwane chibakaba bagokwana kulende goikerelyo go tana ko bagagokwana nigo mondi agotebekana chinga kiechimoni gale ko bagakolemeremo asekyombegia KDF na nigo bono igo mwanchu muligereri amate ya yetigarete no bwoba etamanyetia sachiete ngayaberete gaiga ngokwana bale ngayo mondi akorwa sobo ngayere ngaki arorekanete lyo mwali asensemo ya Facebook message asale goteba ngambu yande kulende bintu mbiri wiya nigo chinga kichiri chinkongu nande nigo bateba chinga ki chimoni gale ko bagakora emirimo ase kyumbekeli kiana Nyuki Barracks asa korete emirimo ase migi kakimya ketanebere no mwelio yakanyara ko bagagosirie gasi yaye nakonyara ko bagakogenda goika ase se ya Russia asali getigwe ko gati yabali bale ko bakurwanira use koligereli iga mwancho muligereli gigo kwanirwa iga abande bachire asense ya Russia babekirwa sesegi nembali yokonyora abande babwatama igelyo ida abande baruete police abande baruete asegi koski abana jeshi na ubachie torbono ngina oyo kurunga Tereso Kiri nigobono aigenete nga omwano ye na barase ko bagakoirana mwanchu muligereli augoichani agaiga bagokwanira ngabanyanyimbo nigo bachakiri botuki eliko manyanga ninki kerire togosira kwa omwakiri oyo musiriti bugima bwaye Selieta Tom Ouya imbukwa oyo bagatebaniga akorekana anyarte ko bakagoitwa na namona asabantu batamanyikane tichinsemo cyarambe sako estate Donham iga Nairobi na nigo batabo mwanchumbulige korwe kinigo Kenya ko bagekorwa amabuli ya mange ase bali bakorwa bayigereli mwanchumbuligeli kwamba kororekana batwalire gento gekorwa nga obwobo bonene aiga sbako bagateba asama tukabwa ngamba wakili nigo bono mwanchumbuligeli barorekane gwetera chinga kichinkongu bwe somere gabu na nigo mwanchumbuligeli bateba nga kichinga kichia cyo mweli keraro rekanete akabora kurwe kegambero naboigo omweli kera bamonyo tatigere chingo machintindi bakamuminyoki gwika asenya gitali ya Kenyatta National Hospital no mwelio ya gasiri bugima bwaye umugano unigole sepeji ya gatatu abanyanyimbo nigo baona bachakiri ubutuki naboigo uyo rumurayi bwekyombe kia Law Society of Kenya Rai Charles Kanjama na ndormu wakili otebire ngasobwa ngo igani gatebire bagokora ubutuki na komanyanga ninki kelikerete agasiri ubwo bwaye mugano yo gwasomera sepeji ya gatatu ya gazeti ya The Daily Nation na komanya asobwikirano taitengende bosyo
tukwanira ye chinyagitari gaiga spakale gotebe kiombe kia gia sha una kitara kana chinyagitari chinyinge chibes chiabo chiri bako bagosaba aiga mwanchu muliri bagoteba nigo boniga chinyagitari chinyinge chigendete gwetero muchando aya niga beri gagwasiolirwa nolio tenete koligereri ngaki budget yakabage gutumika aselieta umuswati Nyakango Margaret asagoteba chibese chinigo chinyolire kwena nwago chia ase abakenya nabo igo mwanchu muligeri agoteba gwikira boniga chinyagitari chinyingi nigo chibwato muchando nindo chega iga county ya Nyeri nigo boniga taranyora chimilioni chimisano na menu gutaisa chimisano nemo 33 mwanchu muligeri ngutaisano nemo bagoteba echini chibese chitaraiba chikwena no aiga ase county bagoteba ya Nakuru mwanchu muligeri bagoteba nere taraigo chimilioni sano nemo na kianda ngutaibere county ya Kiambu egotebekana etarae gwachibestia chirichi milioni 4 54 na gaigo mwanchu mulingo kwana bali county chinde buna Mombasa kuna kuliginde ndolego Siaya Kitui Kajiado Garissa Nyandarua Kwale na boigo ntwaro cheno no mugavana bwe county ya Nyamira umuheshimiwa Amos Nyalibogago kwanira igoro yo muchando bwe serikali konyoli chibesa gaiga swagoteba gwikira chitariki 22 echichiarenge mwanchu muligeri litukolia lialingelia Jumatano yes nigo mwanchu muligeri batebanga konya nigo batebirenga chibese chichi aruru kurende naro chomu waziri na igetebosio bwe committee bunge na koeranki kelkero bwe somere na koranga kya makabesa yuagendete kole to muchando ACPG ya 14 bo igo mwanchu muligeri ngotabale igoro yaba umuswatio yo muguruku ani wanjiru ani njeri na bo igo ase abandi 10 baro babere bagotangwa senyagitari kurunga JM Memorial Hospital USA County ya Nyandarua kubwatekana no kubogosinyo gwakana ebili ya nyagitari aigango tebekanere nga umuswati yo nigeligeti numurobelyo sha kurende chibese chitachi konyara kabaga gwakana chimisano chiri chia kiromutienyi no mwali keraba abagakurwara akoenda nyagitari umwenchu muligeri ekabo muchando kunyara kwaba akoigorera ubwesomere umugano USPG 10 komanyanga ningi kelkeroro na ali akobwatania ensemeyo ya sha Safaricom nero yabekirwe kina sobono igabagotebanga sogotumika system yeli ya AI bagoroganga chatbot ya Zuri ulitoko batoko bolia iga bagotebanga igobatagete ko babakumanyanga ngaki ekonyara kwaba gekonyarikana system ya AI ekonyora personal information wetera senseme ya AI no mweli mwanchu muligeri bagoteba nigo barochenga nonya no bwene bwabo nigo bono mwanchu muligeri bagoteba bo konyara kwaba gosoka use ubulendi bwa information yabo iyo chikobage ko muchando goraro Safaricom tebanga chati na Zuri wesomere page 12 orore Zuri ngakirende abere gakobe kugaiga mungwano uli nagatebya hobunete record iko yogosimeke metemenge nande okubwatanirwa aso kurende bintu bitwetana ine na mono kuligereria igoro yemete aselieta Hillary Kiplagat Kipiwot Hillary Kiplagat Kipiwot nigo mwanchu muligeri abunete record yeyu ye chinsemero ngebere nenye asogosimeka emete chiribu emero ngebere naisato chimisate emero ngebere naisano nemo mwanchu muligeri iga nigo bagoteba nigo konye umubaroye ogendete ko bagokuligeri gu nande nigabwa tekerenga gyukobuna record yebekire ye kosimeka emete ase chinse chechecho emete ere chiribu 23 50 nomo ere nomo Canada yo mogurunga Anton Moses uyosimigete mete yu mwaka bwechiribere 24 ya mona na mono nigatagete kubune record yu nera so sebitawo birugurunga Guinness World Record na umwanchu muligeri nigo boy go bagotebo mungwano yo nigara oyo mobwa bali bachagete kyombe gurunga Green Earth Ambassadors Foundation na nigo mwanchu muligeri wateba are kurwa asense moyelgeyo Marakwet County bwesomera na kumanya ningikere ACPGU na anamono nabokonyara koba gokonyora libaga wambanyire koba gokumanya mange na mangale sichi gazeti h na anamono narachole meganeliere menene na koranga ningikelikeroro aiga aswagotebanga Nyayo Stadium nigobone chikobage gutware kemina no keliye kurunga World Athletics Continental Gold Tour yue kurunga Kipkeino Classics na mwanchu muligini wateba egati yabali bachikoba go ikirano rombaroro kemina no giechi mbero chechi mita emia yamo
niyo chikoba kati ya Ferdinand Omanyala na boigo no muiboru bwense ya Canada korunga Aaron Brown abara minyoke chimbere cyo naboni ga mwanchu muligerelie kibara tabanga nigo batata koranga kiba chikoba bako ni anchuka bwe somera na koranga kike minane kigia Kipkeino Classic kira korekana sense melia ya Nyayo na boigo mwanchu muligerelie ritukulia lero mbabegete ratiba hiye chikosoli chiri chigendete onye kobwata libaga na boko genda Nyayo libaga kobera nyumba depression yego itonye kobwata chibes chinsi nini wa access yabo uligerelie chimbere cyo ororera abantu guruta bari litimo abandega iganko minyoka bari bagateba chimita chiri busato bari banchete chikosoli cyama minyoko na ebintu bikobwatani gunobo ni anchoki bwesomere na koranga ninki keroro gazeti ya The Standard yo Samuel Nero nigego kwanira igoro yo obotutuka nubuli bo iga ese gazeti yo mwancho muligeli na batabanga nechinga kibono igachi aikere chiokoba asegeti kyanyayo na koranga ngigeli chikoba kolekana gaiga indoche litukuli garo mwancho muligeli batabe bicha erega iganeyo Manyala buna nagotebyo muswati nara okurunga Thomas na boigo Rogers na araiga na Odira ulio kominyoka nere chimbero na bokonyara kobago ikagabu onyara kobago kuligeli nagaiga timetable be kiroro ne chimbere chia Kipkeino na boko genda uligerelie Mashemeji derby crunch moment for title staffed FC Leopards bwesomera uligerelinga ki Premier League ya Kenya egendrete na mono koranga ngikirikegedete nimanye tabange bagonte Innocent Tebe tebo ya England ngotanga ine Manchester City igobare ngandi chi point ya 52 na ibere na Arsenal ngogendere mambye kogosoli na Newcastle na guchinchia etebe une kororekana aigane Nsoko TV cyabere chisabire ne taike monta tetogendo mutimo kukolendo mogani bwe litukolia lero moncho muligereri naye nimbwatengana gaiga tobe kutochikoba togo kwanera kerechi kirichinga kecho ningotebi elibwe yanderere nesimi yago chichega iga orunaya machibu ago asemambia bono Eye ni Nsoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobili yitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho monene Nairobi. Nsoko TV uboroso womugusi Kera kama tingatara daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngarombo ijano umotu wataya mabwari Muligereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete mirondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa ole bakalia omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara igatebete nige kuira ekerengo gete kububalimo kibirengeyo eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuteneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asomusimamo yomutiri akonye kurwanira omugusi nyora omuske Oruoba ni alinge omuseneta omuchorwa w'ekyama serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria w'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerogyo kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie mirimo obeire okuruanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kuruania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegataseni Gensoko TV tochikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegataseni Gensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Buya kegemo mwancho muligari Gensoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanjira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa keregendo lakini ngoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko omwancho mulire Gensoko TV igetaseni Gensoko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machin na nyora netrobini Gensoko TV oboroso bomogusi ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntukwi babasai aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulie Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am Chigosori inegatiye bobundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima
na bono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisera obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwomagusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eye Nensoko TV, oboroso bw'umugusi. Chinsaibire ni chitake 10 chikazeti twabekire kando bono rero twateba tuguruka nga free Friday ande matintu nabagusi R na L ni wato muchanda sinini na garata wateba chinga kichinde na boranyore twachire twasaliri litukulia rero tukwebuwa tukabono turakwana semambia bono mogeni na liganetigo cha studio naye na koire special invitation ochase studio asemambia bono tukwane naye amangana na mangara igegesa kugito ngetagitege kwane naye no takiru kwane nigesa kugito anamono natogotebo muligereri bwo mugusi amini muligereri mugusi naye na ndet naye tokogera twaba ISMBO ochando no karaiga mukwana yo mandikirete message ogonte Innocent litukulie ijuma gokonyora libaga guikaransa mugo chaka gukwana Diana uyurero tayo gaiga muchando nole mbwate tuabeire nyomo ase miaka 5 years maene nturanyora mwana muchando talinga egoto bwato muchando uli okogera tali konyora abana kutatiga nturanyore gas munginone gago chogenda asaga kole gas yose company yo gukora cleaning nkoranga ise kwenda maternity leave tuasinyiro koragera na gwakane nyomba na inche igongo chanaso kanara agenda mujengo abu ine setup ye family reso muchio Nairobi bono gagoteba abantu kurunka bakumbulia na kyotarareta omwana na inche nko batebya amaene tali muchando ule medical muchanda sole ne bitoki nire buya omuntu aganye ekeranyorire egerunga streams of income chiategereire buya obwato mushahara ule bishwanga bono mutinyogo chankwa egunde kwalikirwa maliko nsongore iringa no chonyore maternity leave paternity nerororo umaye kogenda koreto omwana gose ekerogo kora ibarue ebibia kira lituko go batisha naro nabokora ateneni ora endoreta omwana bone gente kyo nabokera umuchando sana kia musumbuire ale kontebi ngubiseli Italian lakini omanyanga Innocent problem mbwata abantu batali ko understand nelinga ncherete yo munginone okole kibarua gia cleaning nero koleta chibese twanyora twabwatirana kerata abe bona arware igibono arware ewike ya mekerata chiti oro mutinyo yutogo struggle sana kogenda lyubugima bwitu na inche keranta chiti mujenge ngakinde triko nyarekana bono gakwenda maternity leave bono nalitwa kupinto gonyara kukini mwana so these families inchiroro abana baitombaroro ntorororo katebigulende nga esigeka kemia ke5 they are together bago chikobora ninga kibakole tumwana kili bachwa kesa banyoranga chirende teyo namba yesimiere 0788666663 yamate yo yesemi nga kiego kora nga kiego chaka koleta uruiboro ni maetabaga abangina nabaga kabali balenka ali bakubulinga yumo chukorale
ngayu mutinde kionare bande nguchaka bare goteba igo because we plan ubugima bwito konyora chinga kichinde kera tukubanga ngakinero konyora ubange tokogenda igara kinie kere bintu byasinyire pi wikira sigete gwateba ngabona tigiraba nere namba yo studio tuachakira kerogo cha igo mogani ogo keyerio girie TV zoko bwakire wakire biyo murari ngage gwabogire nabokire biya nene liumasire nari umasire ngakiogendete ngoja narakwana na inuma ngana abera atatu gare kiongozi kya bakori emirimo okay ase kotu okay engane jiyo nabere ndito lakini ale gotebya basabu nga kuchelewa sana tena ni shida ekiagera ubugima bogenderete gokonga ngagite iyo bare konyara none umwana oyomo batimoke bakona gusukio ubugima ekiagera demo bakonyorwa demo ibintu bikuna gokonga Kenya kiagera narorira abasae banyore tukunyoma abanda bakegori baite mechando gero igombi yar bagatanga mu kike minchori metanga na mosera ibu igo bari insecure mono ibintu rabo bikonyarekana na bagende maternity leave yemetienyi possible lo mongwano yo tigarwe kukunie yare ime tabase gokagera ngakinga karkende karumongi nabwate gusata bwati ngalirario ngalirario no baramenye apana egente kenene naenda none pipe gotebanga karori chinguru ogosokia abana banga chinsara that's what the Bible says igona ariko basemia abana abo baminto ngakitiga batigati gogwoba ya none buku gotebanga abana bari tigatiga ense ichuri abana ense nyasaye naro sera tio monto kero monte ke baba kiaye kero monto ragwate ke baba kiaye unabona abana bari bagokina registry ti abande bacha basoma origere nomba abo soro yo mweshimiwa history ayo yerigere na wakoranga nanya nekera akinere to bakongu bona gatari mweshimiwa na mweshimiwa igo tigaba barwe egento keria kona bebegete ngayani nto kunyara tigaba toretera abana nyasaye nero ne chinguru naende gara base go peni enchera yo gukumi bakumi na kinkieki na mubwekanirio monto yo motu asebeti wase kanisa nga abwate ng'ombe ndeu nero batebererete nere gokamwege kombe kamo litukerime monta agachagatebio mukungu nganye sugume kaguko chiege tarense mugakori gasogeta karigie gachi nenda kanyora gaso gwengeta riere bwe kubwata obokongu obwo base se twachakirete na manyansi bwana tware go tweru proper lakini bone senyi karansto mwana minto go tenyi karansto ndega tera imeno kwerwanira na maene noko basegeta kabisa I'm telling you nyasai gako igora chinjira naende mondo tayore beke nganje tinkwe nyara demo kuna goteba igotemo saitani akuna gukunguse gochimagera aho tebinga irana gocha igana obwenete kobera exactly tigabaleta abana buna chinsa kiro ba explore their limits kaicha batu banyora abana no nyamba bere batatu nyasa bakonya bamigisie I tell you their life is going to happen and God is there. God talikungaineri naende tukubasabira ninga nyasaye bakonya banyore bibarua. Thank you so much. Nga yokwa na kurwa ingo kwa na kurunyamira nchenga korera na kuru okay lakini nacho tenka kwa abana ba minto pole mungwana mukolimere mwana nasiro kurukwa Jeremia Otek ope pole mwana tigoro igorende bono nonde gusiba na bonko runyanje tako gategera sana ndugu yangu. Asante sana mbia mono sana. Thank you so much. Thank you. Asante mbia mono kurukinsa mu Nyamira twigule nsoko bwakire omoralia Innocent bwakire uyanga kikwabokire babokire biyogo kwana na Cosmos yataka kurukisa mu cyachoka Nairobi gichoka babokira abo jinsemeje utira igoche gocha gosopa kamolem babokire sana babo saika molem ugago bose abantu babogete baka junction Kayole bono nje kinara gote abo moralia hello ninko igwete Ndiga ndana goteba inyomera nengo ngurakini nje nara goteba emusamiade nora goteba nga kila mtoto ukuja na sahani yake kero mwana agoja ne sahani yane getasa kiaye bono igobono tigabaro bumosaye binje ngo mosaye myanya oro mwana aganyire mutu abinde nyasaye na igore chinjera okay yako gere probability nero umutubati oliseko iseko toka ngogendere no bogimu bataranya oro mwana aba subati ngongaine kavale bwanga akana kyokoranga tokonyora chikesese chiga chokonya gusiara bitia CPM mo subati okanyiparo akusenegesire igo tiganyo oro mwana elinde
ekora bono bona taranyora omwana iga chances cyo gutigana no musacho yuchire 90%. Chire igoro mono. Igo bono nje nare gwati ba musae anyora omwana ebinde nyasaye igoro chinjira mbya mono Cosmas yasa kuruchiza maja choka Nairobi. Thank you so much kuruchinsa meji chia choka Nairobi koigure bunagotebera agoteba bonse babire bachira iga batebire Innocent tiga banyora abana tiga bachaka abana kurinde nagotebye umoncho murigiri sachinde nalyo taite gosoa senkwane kirenga kireto gukwane semambi yabone amateye mo yachitega iga gontebye Innocent bugima bwane tindanyora mirimo mungina nere togo support nere ntuli tayari konyora abana bono iga lakini amatete gutubulia soko bwakire. Hello. Hello. Ngoto kwa nere semambia bono. Javet mentel yogi kwaragire bono mambia. Na dina agira ata okwa no mwango kurupu Javet yamba ne kurubongere monyero mod. Monyero mbiere. Monyero mbiere. Tenara wate yabana wa wenga ini nando mukuru ine siga ine tumutwati yo talba maine. Jagera tari ga ko gara ngo mawo ngamu nga pare ga singa alta para maten abandi bari kabo bakonda control kitabanyo ikinga misini banyo ora bana paka ikumi na nya sauzi nya bana okude kunyo mana una abantu babekene eita omuranga inire uso musikanga inire yawa kiye kibugima bwa baranga kibaho koro yo munara ubwata boko. Okay. Bia sana kuru. Nago igure kuru monyerera buna gwadebire nga oyo munara ngo ngaino yonde. Eito mu muroyo arengere tijira yae ngao akonya kunyo mutodi okoro screening isa mani ya screening. Mwa omukoi era kabwate njira yata eto kuri pakonya komenya onya kuragera. Long last sibatiga ne kiro montanda sobo. Bono omumuro inero tageta omumuro maitana otware family. Bono mumuro yanyo ore family ayende na atora na ma ujauri muru. Ayende na akora muchengo ne media wantaba. Ngidanga ngoko yenda. Bono mufungu abantu bari abakungu no bari kire bakomenya wasatu sana wasatu bamuchengo bamenya abakungu banyora abantu. Libolirire sada. Pia bara sada. Asante sana koigure kuruchize beji amonyera. Soko bwakire. Ngagi nandeke yaba. Wakire. Wakire bia. Gimanda ta network nero nyiwete kuna kubutoka lakini kwa naye. Ya sawa balendre bia. Hello? Ninko igwete. Okay. Hello? Ninko igwete madam kendra gukwana. Na nchire mbia mono. Thank you. Na nyore maiga asante sana mbia mono. Asema mbia mono. Asante mbia mono. Mbia mono sana. Thank you so much. Nara kwa nigo bono mambia. Soko bwakire. Okay. Akagocha bono. Igendo twale gukwanire se mambia bono igweto mungwa na goteba. Tuabeire se nyomo 5 years. Amaene talinga tubwato muchando nyagitari kwa nyoro mwana. But our streams of income nigo chibwato muchando monene. Abantu nigo boire konyora abane sinyincho chigas chitaratoka. Goteba kurugusiji simichi chajete. Etano ya elire nga yo mocho korale. Na era goteba ali bintu bikongete. Soko bwakire. Hello. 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 Ngaki bwakire. Bakire bia. Ningo do kwa nere. Kwana na Judy kuru Nairobi. Judy kwa bogira. Na mbategererete. Muru ibana yento bona iga tena ta konyora bana bakanyore gasi. Emirimo yabeire gasi. One aranyore gasi ikire bake miaka 8 na lyago cha konyoma na lyago cha konyora bana kera nyore gasi bikite. Tewaga kore tu bwera gasi jiri gya komwa. Ya tiganyoru mwana chokora njiri konyora bana kini mbali go sababu nande bakuragira. Tiganyoru mwana. Omwana nyasaye ukurinda nande nyasaye okumwigia kunana baranyora umwana yanyari ni chipara kabona nyori gasi nande bakemutantana. Okay. Asante sana. Soko bwakire. Wakire bia. Wakire bia. Bwa
Nende gakio konyora abana n'abayamore. Gakitiga mwakore kwirende mwanyora abana. Gaki. Te wanyora abana mere magoteba Madam Teyo ubugima bwawe bumusinyetere. Otiga chichi teja abana baito gakinyora abana munatu abanyora tabanga abange. Bana. Okay. Nyora abana tonyora batukora abange ne bitembe ne byonsi. Biya mono. Gayo kwa na guru madam. Inchengo kwa na koru manga. Manga ngagiogorogwa. Inchengo kwa Elizabeth Wesuri. Elizabeth matu amanyanire mambi yabono biya mono. Koru. Elizabeth Mogit. Okay. You are there bibi. Abana bajije. Abana bajije biya mono. Chinga kichingi abana bange tutagete. Asante sana. Mbia na chinga kichingia. Ina mwali bagase nyenchakwa nike gusibu yanga. Ba mintu ntuntu abanyore te nyora abana abange bage bichembe nensoko bwakire. Bwakire tebyaya. Hello? Ningo igweta igendra gukwana. Kiona kumiri yani igobono moto gako nora bana siderera azinga ela je bogera. Yore ndegete gasirera gotembe goche gutuko umwana. Ya nora nora yo mana nora baberende. Asante sana pia bado. Okay. Asante sana pia bado. Kwegule. Soko bwakire. Bwakire. Bwakire bya. Niko to kwa dere. Oyo no lero. Olero ngaki kwa bokire ngayole. Yonde kuru Nyamira county. Nyamire county nene teboro gongo kabisa aye. Yonde Nyamusi. Nyamusimbi yora abwi kebogora gosara ya. Kebogora. Okay. Yonde ma kebogora bya. Na cheteli mororo na chetumwaka na rusire tuli kuru kwa michira karamo kwa na ng'ombe kasa matanga ngarawiya sana. Okay. Ali pia mchia ruwetu bere. Ari no kabono. Gikwa bogire. Twabogire. Mere moderato kalende bono timba pressure tige korugusi. Endere mero le bodete. Kolende ke wanyo manire. Gakirende mora amenyo mukungu utaba mutari konyora abane cyara mwanyo manire nere. Bako na koligi bare bono iga erentinko bakongirere mungino chega bara cleaning nebese nenge. Aja kuira na maternity ngalende ba ka banchara. Ya ba ka banchara. Ekiagara bandu na tole getu ajakire to mo bokong. Agora tu anyomete. Oye ku story na romo kungu ari kutakata mekuru nyomba ko jabu na rene pa te ba nyoma ne ba so meta ba ko te skuru bo jaba kero monta ko te form fo aga nyetaji ko na ole mirimo. Ndege tole ko ba sabere ba nyoro mwana. Na yara manyero mo ngiro ko nyora ari. Okay. Atiri ni myake mengi ngajaje kumanyira kaje banyora batiri ngaja ko moseri ari to mungao. Riboli lina sana. Tika banyora sai mapema. Na banyoro yo mono yo mana mono. Asante. Thank you. Biya mono. Abunya musinarule. Aiga ngaina so ire soko bwakire. Bwakire biya ngaina so ire ga narure nyamusi. Hello. Bwakire biya kaibonelio gire TV ngaina so ire aiga. Aiga nyamire ore stili. Nyamira ndigarete. Tiga bara to kurwa getari mate. Getari mate, okay. Ai gange tari ore getari. Okay. Okay. Dare te umura yo mumuru yati go vuo bati go vuo ro ani wo mesko karanje. Ani wo me. Na nyo mete no mwana wa te koleta. Okay. Okay.
Sawa, korati akora etegera kurwa TV. Ko ekero gwaka to gwetegera TV. Chinsa isa to chiabu tuko chikoe. Kera tu akorera maibu tuko nabo gwetegera ro igunki gwakwa nese mambi. Soko bwakire. Soko bwakire. Bwakire biya. Nainjo machataro ite gango nainje nda soro. Soro raye ngaitura ali tangani. Oyimpita mungei. Mungei monyerero. Kiama nyomba mawawa town. Mawawe town mumuro minora uruma wawa ikielia. Nainjo machataro yo moteba iga ege mwana neke okobwa somonene. Naende ege keroro. Ama etuna aise konyoro mwana na bochinjira jira igoke chega sia nyoregas. Igo bano omwana tegane taba isa koko kwano taba isa bata una na tagane jo mwana. Abana na ubaga ne iri baba bange baichore una uno Kenya unyanja. Naende baibule bisyo. Baibule bisyo. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Amen. Asante sana. Biyamono. Iyo goro kuma wawe town chituka isana yaro kwe town. Nsoko bwagire. Agire gakingo to kwa rerese babiyamono. Mboro Zakari. Zakari amuoma ngakikwa bogire. Abogire bone setegerate. Mandazi ya yire bae bono ngakintaraja lakini Kikuyu nkiek. Hello. Ningo igwete yes. Siampe to sale kake ga banta mangana ya kanjo mai do non toraja na jare se chu wa ko bone tua igoro litiko ri mena ti gete ga sio mai. Chisesi chibete bube. Ere bube to komnya ko jona be kion sinkio. No ne ndagire yara ri. Akai pole sana asa bantu bakora ubuyasara byoko ni ndagire ko muchando bono rende oroje igoro ndiararite mungwano yere bono litukuria onye igoro liararite rero nyore liararire atebigware to mucho kore ko begasi enko sana Lagi agak ada batanga biasa ya sara. Oh no linga neri. Abana baru ke rumah tene ke ukura senya sai. Hello. Ni koi Zakari kendra Abana tene ke ukura senya sai. Oh no kose tigawa nyora ba. Bono na kene nante ngitara oro no je kuna kuemi na gochia bono. Ose ameni atangora ko sukere na matongo na koera gochia. Ama tugongo na gosukari. Bono ke taka no kuebanga mapema, watanga mapema ndio best. Mapema ndio best. Mungwana na boigwete buna bagenda tana gateba. Kwantebe tinkwanira mangana. Zakari amwa mata mapema ndio best. Soko bwakire? Okay. Abogo chanande. Arorire nga mwendete kuna gwake simiga iga. Sachinde na liukwa bwatero mujadara nchira nabogo bagogosoa ukwana na intundi ndo chichi butukirite kemeronge 3 na ibere maiga yechinsa ibere semambia bono na arorire nkukani gunga magwagwa ne bwateramu. Soko bwakire? Soko bwakire bya. Bwakire bya. Ngagenda morali. Biyande innocent. Tigante. Innocent ndio kabisa. Biyande. Umujatara wiwata ni yono indo chinga yonde ngete bweka kabisa nchino la wete nchune hiyo. Lakini mwali Nyasaye sala ankonya. Njibono itatu mwabo muriyo nega iga chere taka akandeza paka waskari. Patebye. Tebinga agatako guya musiko yanga ngasa asa chena asa bitavuga ntimbwa tikende. Wono mwali yega jetaka nyoranga agaja nyonga ni Nyasaye ankonyire na nyore meremo na korera jengia para na kunyanja. Igorende mumuro ya tigara mereje no wachanga kino bana nyore. Ayo kwana guru mwana minto. Kwa guru moja. Umoja Nairobi. Asante sana. Seitere korugira Nyamira. Nyamirere. Nyamira masoza school. Asante sana. Biamono sana. Bwana biamono motebi anyome. Aya. Ule ogonyoma bona abana. Nzoko bwakire. Nzoko bwakire. Bwakire biyaga gyoga dato bwero bito kuruchise mochia Juja. Yonde Juja. Ntumbi yatele Nyasaye otokonye twabokire.
Ninkagerete Innocent ebinte binge biko bwo umuntu akubeko bwoba. Leo tware kungaina nanga to base kunyoma nyumotara nyore gasi. Lero baoteba tu nyoma utaranyore gari. Ono kuno kungaina na kwalenge. Igora zaki ko tebya legezo koro to gutweru teiro bya buna kibando kianekeire. Ende bwono yakamana kobe karianga abantu bakubeke gendonga anganguganye uranyore gasi umane kunyoma lakini wochikoganya ukomana konyora kwagotire. Utaranyore gasi. Mumuro itiga gutwara ubwoba anyora umwana. Ekera anyora umwana nechibaraka. Ite danga libuna konyora umwana iga. Chigasi chabe chikoigoka. Kwanyora nga ebirengere byao byegokire. Gasi atogire. Nandi kwanya bandire kolendo umwana igoti baba sokutwara ubwoba tigabanye banyora umwana. Nyasaye nabakuba igorere njera nandi bagendere no bugima buya ubwo na ubokogera acha konyora ubutaka baadaye. Asante. Biamono kuruchisa mcha juja kwegule nga abu Innocent ya bwaro chibaraka chirasa abana abagochicha soko bwakire. Hello wakire bia ngaibono ndaiga ole busamaro ya mara ya kegogi age kwa bokire abokira bia oyo mayaga teba marieta onsi na nje nguru Innocent Onyango mayaga Kevin haya tukwanda bano no momuro itiga goso enene bona arado nga dianyore ga jama gonyo awe ba kungaina nega ndeke tangani age sabwe miaka ngogendere tegendere tikotenena miaka tikotenene kawade miaka 30 aike 40 indika konyoro umwana utali bwadingu one ndege nawe neta age sabu banyora abana baraba abarebi abasai. Okay. Ahora nyora umwana nyora gas. Okay. Ahora nyora asia atageira anyora umwana nyora gas. Na una nyasa na maitenga tiganyora umwana mago. Okay. Nyora gore. Biyamono sana Kevin ya. Biyamono Kevin ya na goigure. Muntu kurukisi county ya Chenere. Nyamira mwatu abelra abango. Zoko bwagire. Uyamuna soko na kikwabo ko mwana one na abukire biya baba bono gati mumuro itira tigo gutwaro ubwo batiganyoro mwana bono iga bono igikiro mubiro yore genuine umwana konyora ri tension nyori skuru akoiguya batige konya kobekana atiko nyoro umwana ikirbono iga gutko kogenda na anyori gas Tigonyo mwana bona yakore kinguru amanyinga ari buya. Okay, uyo ningo to kwana nere. Tumo kwana ari kurugesero. Titira kurugesero maato mukora. Okay, thank you so much. Titira. Biya mono. Esero bonere were bonchali. Nzoko bwagire. Biyando mwana minda. Ngayuri. Konge mbiyere. Bane kira mananasi. Okay. Okay. Oh no. Bono Korea. Ano itiare estaba antes que anduva de no de como yo te van a decir que no me no no tú eres para tirar tirar y bono no que yo no tirar y de cara de tirar. Ah, te voy a cuidar. No raba, pero va no traba, entonces ya va a tirar, asante sana. Zoko bwagire. Bwagire bia. Ahorita como cambiando como Amurina moko mengi mo jana da tin da wato da mana como somos solati. Es como solati era
yako tebona kanywa mwana nanyo le mwana onde kama na mbiyari ngoro ni watu alabi ya tibadisiko adeni intele kwa ya sabati la teno na mapa na bana Liogiria uri ko majikoba Liogiria uri ko majikoba dire igore ntidi ko igubuya no ngote bani ki ya sabotoka wanya sana na utonge de bana anyo ko yore mirmo yo ngi ba akora okay ayre ya kamere ese yo me tigre sa abo bongo monto abo tigre monto mo mi akaya yo como yo ko yense ne ba family ngi ba ari okay ke do beta na ngi ro mo na jadi ko ja erke no ya bange anyo ke da ko ya yo mo ne sa ba tigre ba o kiye ako mo sai ki yake okay digo tigre mo so ba tigre ka ke sa ba ro mo ro sa ko mo ina kare Okay. Asante sana. Bia bana. Liogiria elia lenge igoro na banale merelie senyencho. Baligeria baitukiro monte nitakire mwali bagakwanega. Gensoko bwakire. Ke Liogiria TV kero gwa kesi migo chagaiga. Ke Liogiria TV please. Ensoko bwakire. Soko wakira. Bwakire bia. Julius. Julius. Pipeline. Pipeline mbiere. Pipeline mbiere mbura yoka. Kwa role gose. Kwa role gose ngayore. Ona ya Nairobi nda lakini kisi county. Okay. Encho mwachaparo yore rono muya. Itakeire to advice abana bakabanywa mapema naende banyora abana yako arenga kingo to ikere atabwati appetite yoko nyoma guse yoko nyoro umwana yabona mapema ndio the best naende gogo kinana abana ba umonta ko bwa mu ngumi no bon egere kware rekero bwate chingu ono rochora chonyo mene miaka misiri ndio mwana gocho ende skuru roche mbareta city mbareta kindia ndikaocha waso okay kijana kitafatari batoa bachokoro kwa haraka ene amuri ya ruru biamano asante thank you so much kurichinse mecha pipeline gaiga Nairobi nsoko bwakire wakire nsoko bwakire bia ngena ro kwana iga ningo kwano yo mora muroyo muranga yure ntaite turabika burunge reyo mujadala kwa so tura ningo atalibaga inde kiambu okay toenda bano busi wane nada ko teba igo muroyo muroyo tiganyo atugo kungwa byare ke ko gara nona so kare ga si ka smatena trifunero mumurati mu kungwa byaro mwana mata drifu ya miestatu ariko museka kwa rero mwana nyomba namba tuwe kwa bateba iga umwana oli akanya ajinga kichobo kebugago bikange nsaye kare taiki ebwa to bosongo bora sana nataka na umwana wate miaka 50 umwana nona ka hapa ndikuzi kwa ndakandi umwana oga byara baga kana bangira okay Bono mumurati kanya ro umwana mukungwa wari matana diriku arero umwana byetinye tato amaro nega asante sana ngaro nabo atene ndikutu kambu biya mana guru chinsa bechi yakembe soko bwakire hello Darko boli umumro no mugusi umugusi kabisa bono mugusi kerama zeke gusibo rongo rongo naende genda bwante kumanya kemo Umai ke ekero monta bugata ono mwana ta koraranjara umai te bono monta ro to bugati mwana pira kinya menye ta koraranjara pi none nyumba go siete no na Nairobi ya akinyo monto bugato mwana ta na ko ndagera pi akonyore njira akonyora mabera gwirira abana nyumba goto na kie kinya ba bono tari ko mutika ako igore merango gochi ayirinda maraika ya koreki anyore genta koria okay bono muri genta kwanda kore neke Onye kapete kile yangu ya yigorwe. Anyoro mwana mara moja. Naenda aila nela abugo esoka tele na bwana nanyori ro mwana. Okay. Taba kona kutwara wasiwasi. Asante sana. Uibono na ngomujikande boygo. Nyugwete bona najagira kwa guji direction inkomo. Anda chaira na to tevi. Ensoko bwakire. Hello. Wanda gwetegerera ba mintu. Tiga gwetegerera.
Nakoganyire. Bwakire buya ningo tokwanere. Oyo na kanya nensoko kuneneba. Nensoko ule. Nensoko ndi. Nensoko ule. Bano lindo ko nalo ko tabanga ki. Oyo ningo. Oyo ngali si koru ke gogi woti. Bano nalo ko kwana iga. Abana bano ba ko tama. Abana? Na moiseke. Hello. Ningo igwete. Beri banyule nyatole banyule bibanyule mbali naacha na kunyomo kono kwana ko kwana bakora. Nyonya ndiria mwate ata yo mukungu anyome. Mwana takobora okwato mwana manje no genda ujage ko na bato mwana moye ntiki aliye. Wana bamuna bana mundoche bakonywa marundo atanche mwana mumuro mutairo bole mugane. Njo mwana onya mutukuru omuswate mutairo bole mugane. Mbali naacha na konywoma. Balire bintu. Balire biribiya bigo itomo bere mbali naacha na moiseke barro moiseke bagotama. Kai. Bonde bintu ngenia serikali yali gotokonya mangana ye nyasole, amangana ya kuperi, amangana ye kikiango, abaye muna na kale utakonywoma. Bamuramba konywoma buno boli makira ina bunga nyoro mwana yo mwana gotokuchita konywoma ande. Matabi nganyoma arole kusita nyole ntoko umwana. Sawa, asante sana. Tadi bantu bantu bagwate mirimo bana bantu bali kutika ntimbo ati mirimo tini konyoma. Anga abantu mbaro. Nanga ntoroda bokubuliri. Mwana njege ndonge bimoda banga tikanya sa mokonya abana baite serikali chinya soli chakurira abana pime bere mbagwate mbatake konyoma. Mwana nakingo tebanga ki. Abana umuroja bamura bosaiba begete tirongi. Ngano mumura. Gendo nge yaketale omuntu omusike gago akamutika nyumba batame. Agotama. Igagotama. Igendo nge linga kitikanya saba konye ikuperie ya serikali tubwatisi ikinya sorechi abantu beki yuno basibanyuri ikinya sore asarekire yisiko bakorangaranga mbalta kitiko nyumba. Okay, asante. Miyamono. Tuigoire Pandora box. In fact tuigoire Pandora box gusinto je tobora niri tukolinde nga yabasaba bachire soko bwakire bakichukura ngo barigi bare. Hello. Wakire ya likubaliga koliyete likubandindiete pole na masunya ye mioro ngo kwana je mo fatika usiku waiga sauti mu birangoro kini bono iga igonde ruaka iga abazaba maturi two rivers yole ninyero chabo umungwano iyo muna narorero musubati balinere iya kumungaina kirokena naroje na bwato bokongoloje no bato munyoro mwana ngani ko kanyitenga ngonyole bese ebeza kuti nyaza na bebishike ko tantende oyora cha talibuya wona ko matavini ngendo ke toli konyole neke nande koko kende matene ndibu kutengo wole bezo kwanda kutima mwana kutumia lende ka kwa verira ngonyoro mwana na bantu begaji bali na baramba na bantu ko ibora bali mbago nyara kumuhira ovenga kinga bono vemo onyoli matene tiri iyo mungwano yanyole naje ntwege ndo takanegesa ko egesa anyora bana okay esinya za kumuyole jinjera muyole osage no engana baba asante sana biamono biamono kulichise mecharu akakoraga abu arurega sinaga kubankaroro nagoze biroko bwena kwa bwange soko bwakire Innocent bwakire bya niko to kwanera ukwana na justice na kundiko rugogirango maro nigonga tawo mumuro itianga ini anyora bana egeko gerenge ke abona iga utabu ati mwana tolikorangeri gumonto egeko gera no ene rekonyata anyore twangu tanyome jumo kungo yakwebere igo tolikonyora bana Igo sababa gusia wa mura ngaini amonyora abana engakie myaka ya inombono. Bono. Mbono iga mura kuno yata kere gutwara abana babere. Ngaini anyora abana na bense kumurendera. Abense kumurendera.
Okay, asante sana. Aya mwatomya. Bia mono naye mambingia. Soka bwakire. Yabra ku Dr. James Magatomiro wako ngoko. Gizo soko amini soko mjingere. Aha. Mhm. Ama tadi nara tayari sana mwana no mwana. Mhm. Takinyo nyakabu ati mwana. Mhm. Kama ataba torowa wako enda bakora arusi ibaya tabanyora bana. Mhm. Omo ndo kuwa bana nyasaye. Mhm. Mabiti ki atata koboko. Mhm. Abete mwa wekira koboko igere sapo simu sajo tukutana ndikuriyo mukungu bose umukungu ati kutana anda ati kuriyo musaka. Mhm. Ekinye to betanya rekano ni mwakora tu nyanti muganterana. Mhm. Mwana apo we nyasaye. Mhm. Tatikalende bona kinga kityalo no. Mhm. So kumanyiriga no musajo ndo we sino mukungu. Mhm. Ine ari problem go tiaba. Okay. Akese nyanjo bwa minifumba okabo kwanya rondo beire ngo beire go tiaba kitise mubogeka. Okay. Yenda atanga tigabu mirie anya yarenga na yarenge ya bo ibe kyana ndoko tabanga rabu ndo wanje ni bwabo bosali gwe. Yabona. Asante sana. Soka bwakire. Hello. Megina ikiwa bwakire. Bwakire byabekelio gibeka chinguru bona mambia. Inge ndana yo kwana ndika mangana kunya kora. Pita kwana ne chinguru. Pita goja kwa ne chinguru yaronga likubalika koliete. Mbona abokire. Okay. Mbona abokire. Okay. Nakiko iria renge naro te baiga. Mhm. Ili chane kero dio mate kero kwa nyori mwana. Mhm. Ayo bongo bo kuigo ko mai to mwana ne ro agero mukwa menye mwana ne kwa to kwanje ni kwansi ko itani mu. Okay. Ando mwana wo to ala kiringa mwana ro ne gasho ali na we tani yo. Mhm. Iyo de. Tiyo te ba piro mwana mate mu ne te babere. Uno kumaina. Ando ama maisa ino utia na mbwa. Okay, asante sana. Ndurare ko materia kolega. Mhm. Mwako to ari mwana garasho. Oh, mwaka to ari uyu. Yo to ari mwana garaja. Okay. Atene. Okay. Anya sai na chamo ya ko moe ga si no me ko ga chokoro manye de abana ba ko nyora me tenga inda ki ba ko daga. Ndara ba ko nyora ki abana ba ga nyona na ko nyora ga akidi ego che ni ga mate umwana ni nduge ke chama na mwana. Asante sana. Biamono pita kuri nyakora abo. Asante. Thank you so much. Tigandara bwateye manye ko gatebye gentekemo igoro ye philosophy ye generation. Zako bwakire. Hello. Hello, hello. Tiange ndo yo ndebona. Kwa mpaka raka tari kukwana. Zako bwakire. Hello. Hello. Habari. Nzuri. Buyole. Biyande. Nde buyazi. Ningoto kwana nere. Oyo wako ruguturena gorumonyerero wodi. Ngaki monyerero abantu baminto babogirabo. Twabogira so monenda diganare go tebi umo muroyo. Mhm. Obogimo bwaka ge to butibori obogima bwa mwanya bantu. Kai, Motebi ganga buna ichoyongo kwana. Mhm. Iwona chete kerumu murare form 3. Form 3. Omo elio ye tokabiara bana babere ga okora form 4. Mhm. Wow. Egera tuwa kora form 4 na bana ntua bwate burani nga bana bunji bakoli. Mhm. Omo elio yu yago teranga bwate miaka 30. Mhm. Egera nguika emiaka 30 mbwata bana batano. Kai, Omo musegete kabisa. Yenga kule rororo. Ukabekera abunga ano mwelio. Egero na kule bana ubatano tabia si. Mhm. Ntua cyande getera gini bono igango tenga buya. Ole biya. Nde buya kiana ya ikoni moteri ngaira nelibasi abwe bakorrekana ngamba bwati birengere byo konyomana.
Okay. Ebirengera libyabo wangu igana batigano nya mwana kaiyo. Asante sana. Ate igo modebia ira neliba ali windi. Aira niega mayaga. Monyerero wodi. Mbia mono. Na bwate modebia ira ne pack. Aya, thank you so much. Mbia mono sana kuruchisa mechi ya Monyerero. Kwa igure galira ni guri fast. Ende maiga. Enzoko bwakire bya. Ngaki Innocent buyorabo. Meyande kerandi bono. Nero yo. Kerandi it Ono na so iriga. Ngare konyorangi kesi keremesa. Igo keremesa iga bono tukiumure to. Bono manyete. Chifamily chinyingeri tangani cyabonekire. Asengencho abasaba kunyomana. Bamenya gusene myaka 2-3 umwana obora. Umukungu tebigwa musubati tebigwa ya. Kokoranga nayo kare bobe bono. Musacho tebigwa ya kokoranga nayo kare bobe. Abantu abakwanyola batiganire. Mostly ekera abantu tokonyomana. Amatarache takobanga omwana. Nakige ntokyamana, nakige ntokyengenjo. Igo enyomo piro omwana. Kakyaba Kenya monga bere nabeko bako. Abakenya bakwa beire kwa daye. Abakenya bonga bere nabeko bako na cyokonyoranga. Umusacho kore nyangi, umusubati kore nyangi, ndiba kore nyangi. Bali byo mwana obora. Kwanyora umusacha. Uchire ko chesa we. Wanyora kusono mukungu naero uchire ko chesa we. Warorera. Ekoro yabe gama toki amanyaguja. Igobona enyomo. Pira omwana. Nando metekero enyome kero omwana atokire. At least inko igora morobongo. Obwanja ningo mente kana buraso enyomba. Igobona wetire biyo nyempiyo. Bakiaba Kenya banga bere abuna bako. Mbia mono sana, asante sana. Igomo ngwano yo. Tigateme. Okay, asante sana. Mbia mono Grand Dennis. Ase last hour nere ngubwate simi yo moelio ndara genda nando mutimo kyansoko bwakire. Okay, asante sana. Mbia mono Grand Dennis. Ase last hour nere. Oyawe tegerera. Punguze Liogirie TV. Soko bwakire. Hello. Okay, uyu nera wetegerera nsoko bwakire. Bwakire buya Innocent. Ningo to kwa nere sema mbia bono. Ngo kwa naftali tubagende kuru Lioma. Lioma mbiere. Irengi ya mono nyoya mangana karo amangi nyasaye na nyirindi. Philosophy ye generation yabone goteba abana abagochicha ekere bintu bya tokire biremesa nali abana bagocha. Abwe basirete. Ege ntokero nkirie kenene. Abuna warende topic yenyu yo mumuro yo. Itanga ninjenda akenga nyomo teri yabo. Abantu abwe bamenya ine bosayigo. Kegera tato tebidi gosemba kore de nyangi gosenarwe de chomba so mukungu yo. Eliya kabere na nkubolinga umumuro yerenga kyakare akamanya ngambu yabare onyembara ibora. Yo bateba netiago teba nga toteba netie turanyore bintu. Obwe babo tungaina ngakibara bintu kibaho chikonyora bataranyora umwana. Okay. Ige nteke nene no umwana bawe ntabanyora umwana bamanya gwanza kurigiye bintu. Igo naende gentokero rero aro naende so koro maene. Ebintu abantu bachenchiri obonga abana bachenchiri. Yare nyoma yabeire nkomwa bakungu gose nabaiseke bako basinya gose nabamura bago sinywa. Inyono kuibora rera bande bakayikuibora bibere lyokayigo. Eyera yanyere akomwe mwana arakunga kyoro akore. Nje nango debonyana lya abantu banja. Diga abana bayibore kabara ababake batano mbuya. Babe batano. Bo baratu ayebeke. Buya nakamo nagakwa abande ngonya gutigara bari. The threshold ya bigiro batano abandi nababachi barimo nabokonyora akamukarakaya na kyokora muna banda abamindurugura abwa bayikoye barabumba bwati mambo ya iyi family planning
barabuno kubwatukanya n'abayishi kabari nyombe bakubwatuka uko igo mu muro yo tigabe barusiye mukatabu yababwate banyora abana bwangu iga bakore imirimo nari barakora imirimo no moyo yo. Okay, asante sana. Biyamono sana totegerete biyamono korwa na ukurigereri. Biyamono na inchi nagokire. Una rero kale smart na ile kwabo ile kweli kenya sakorende. Nyasati gadende. Asante sana. Thank you so much. Idege ngi appreciation ya sembeo. Muguzi orore na tebi wesoko bwakire. Bekelio gibano, bekelio gikwanelio. Ai no musai bono kwane musai go kabono go igure mu aka go tebanga batano 5 ono okonyora watano mu branko nyoma de nyoro roka averendra du mundo e mara nyomara kine dari go tino mu ai atawa de kene ke boni gi aba subati wale nyomba go kwata bana baba mare ade iri to ni wanda tebera bekelio gi okokwana okoreka nurare Digo ba sibiri kinda kiabo kada ikonyora bana ko konyoro kwa ikeri rumusacho go tebi into to ta bana manu bura no kiento tebi abasai babo diga ba ogo nyaro kabuabo abo ikoria karogo gutaboja toja korera ba sibiri kinda ba korera ga marari kino ngo tena diganya sata panje kubage biabono eno ko musbadi to mumro ngo nyomaro musbadi musbadi ko morige ne ya korokana o monyiera o tera nyomba ono aba subati na ba kongure na to ba teba basaja ba kwate ememo lakini aba subati na ba kongusana aba kanyaro musbadi hoja gotene na kanyaro mwana boni gini gasi ngamu morari. Okay, mwanchu muligeli wikirabu tigaturagenda umutima kuchikire chinsa isato neta ikaya mese mambia bono togendete gukwana nayo mugusi koira nango genda turu mujadala ngo tebinde ngitwale ko batugukwanira nabo igongorigere litole philosophy ya abantu babono kogendere timu nere yachete yali kubeka Safiko timu nere yachete yali kubeka Jibel Bottom yatwara chitu kichikuru kwa furo timu ende yachire bono iganere goteba ng'ebintu bikora atoka mayakore tabana aigane Nsoko TV Chenguru ku Innocent Onyango. Eye Nsoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetie betri uratumia segari yao. Betri uguchachirimo ugakweba.
Betri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigalienke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Matuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa no bolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagotebanga yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande batabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chindi chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Soko TV, oboroso bwomugusi. Eye Soko TV oboroso bwumugusi. Chumbuligali chetri sano isatuma ege chinsa isata semba mbiabono
ona ajire tukorera ningo tebu no director nga toira ne tukorerani kira bono maite ngumugusi chingakiechi swali bachiete mambi bairanire bona lyo kunywa chai onyagwachiete gugapima rero abande bagupima bono mambia nalikuwa retundu bali guna kuligereri ngakiba mura ngakibona chiasoana naiga mbanga chikire chiburunge kuna kuligereri bali koira mapere para bono barurororo nande chingagie chinali abantu bana kuligereri chisimi nande mumanyenga bone kerere ndi manthi mwancho muligereri abamoko aramangana online banking emekora na lire menge muntu tabasa gotebinga mbekere bese gochena mbi ayo nyore gwatumire gochiororo gose kwanyora umuntu ago chat bune gisimi chia WhatsApp batebinga ya maete chinga kichiri chigintu kili kwale gokora chietire bono beka chibese gocha kwacha kwanyoranga kwa bekeiro mokora chibese atebinde byonse togukwana bakonyora gweteire senchire ya mugose ya kabere igo mugusino na kumanya nitolenga ngakierera kende semba ya bono unanago tebi manuru ikaigese getaseni gitu gya Soko TV gekogera umjadala twabwate semba ya bono no mungwano yo muri gete message gochaga igo kontebi innocent umanyete unandeiga twabeira senyo mono mwanchio ne myaka 5 ya elire amaene ntubwati arakero yo konyora umwane sababu ni linga ebitoki byitombiri byo mungino onega kolega si ubu cleaner na inche gonko chanara agenda na batisha linde na nyora mjengo chinga kinchire konyora gachiete yatenena kwanyora ngabono mungi na tokoligereri ubwo babuwa nembolinga omungi na iseko banga bono nagenda elifu ya maternity asenga ya ito enchira togwa kanere nti enchira tokonyora none ndagerera achikoba kongusana kurugusi chisimini go chimbere tebube gonko boli gunganga kimogenderete mucho kurunga kimorengerete boni ginte kinche kiandosiri kurende bono natagete ekeroko genda asembeo ukwane nabagusi baitu bamanyenga lende ndire miaka nere goika kwanyoranga bintu mbirababuya innocent bunanko nyore gasiga ekwamba kororekananga ni yakira lituko nabonko gendoro agateba mbekani anonymous bagusi ba minto bakira abatebire uyibono iga paka account down ya chaka mwakoyo atoke gabwa tumwana ebungu byokonyore bintu bugima no mwana kuna narore bagoteba no munginonde nakwana kuruchinsemo kiri chia monyerero oteba ngere kerarenge form 3 igachagete nyomo yaye bunago ikemia kemerongo 3 abana 5 na nda goteba inga innocent bugima boro mbuga kongete mbuga rengera isi akiboni goise kondigirerie bintu bire burunge no yondo munginonde nero oteba kuruke gogi yakarenjete tekanda nabangina bali bakwana na bwa baba ate abaga innocent generation tubwate bono igo yabekire binte bingawa somubire bono nabo konyora nubuli mogo tebigwa wege nubwe no boyene buri onyore nge bintu mbiroro bitabwenereti bikare gokorekana generation ya bono go yoboire kunyoma eli bono na liroli nabo nambire koranga ne libuli karoro se bintu birwatenga stability teyo aba priorities chiabo kora chia chenjiri gotebunga priority yabo telinga bono no konyora abana babwate bintu byabo ane gotebinarenge ngomongwano ya mugo nga Carl Manman igare philosopher igagoteba chingaki okwemanya na generation kumanya seberete ebine bintu bikoirera abantu kwanyora bakogenda chingaki chinde sege kegetambe batali kwa babikira nibirwenete na abande babere bakurigiro lyubugi message nyencho yabo ise gotara rere bara I don't know na ande umuntu ndena kwanete I think Carl Manman igitabki yake nari ukirigereri egurunga philosophy of generation sigale go kwaneranga bune bintu bina kogenda bigona gonchoreri oinyore kare enyomo wogwaga twalira mamacho no mugako kwanyora mamumi no wansa igagote bikoreira no chikora abachukuru bawo ekinagia chakiaga ya no mwamenya rero batebunga tobasa koberabo ibinde byonchoreri pakora ase konyora no abana tugukini boni gatebinga a single mother forever abande batebe single father forever no conversation ye yeso ete ne binte kaminebyo asemambia bono igwe namba ito yo twakira gochaga igase studio mbalikire simo gwaka igere 0788666663 abuno go twakire simi go chaboni gana chakire go chibwata ototebinga ayenga kioroche na gatwale mungwana kurukumiguna mototebinga kimuroche generation ye nga kitoko yakora na nde gakale gotebenga ibintu bya bitoke nindoche deni kira deni singwa kwa nambuya mono narorire contribution yawo kwabe kagaiga tate korarigere bari batumire chi message nindoche timu nera yabe kabekire chi message cyabo
bwakiribuya nindoche abakurati na igure oyagoteba Nevans Marita kuruchinse mujiri cia salia boda rider igali chinse moche ikonge na ndega goteba nga no arasumurubiri na namono agendete kuna kobaga gotobwati gotwakire ototebyo musawo yonkyo komatebye semambia bono igo agoteba aganyete emirime chiche emiya amanyakoreta abana gusama yakoreta omwana talinga n'umuchando ndororere buna agoteba abakwani bande bakwanire gega kwigure kiro muntu buna kuri birengereri bya ombire byebi asogo twakire simi go chaga igase studio namba itegere 0788666663 nande ogoke yeliogi die TV yago totebire ngaki togokora bange batebire oyo tigamanye nga igo gabunku ngaina na bale igo musaye ngagirete no gendete gotegerera no gendete kuigwa ibirengereri biri birororo asaba ibuli baitu bagukwanira semambia bono tubasa gwika gutoka nga aye bono igotete komenyese yawo arora kerarari gukwara gaiga abasaye dali gera barubumbasi getu sana bateba nga bono lyo nya ikireme yake 30 abana bali batano na intutu anyuri rutiga bachake bagoteba igese mambia bono na kigitogo kwanera na andira bogo twakeresimi go chagaiga elitokwane watotebi nganga kire nindoche Enoch Makoli agoteba walae napenda hiyo mjadala agoteba no kubwateti Innocent kuruchinse mecha musaraba negati yabali ndoche barega igatigandara arabali bachakire gwaka soko bwakire bono na ikaransire kagima edi na rego tara tingo wochi okay bono nda tagoteba igoro ye ya abasaba bone nyome ya woto kwanira bono banyororo mu muraga ikire myaka huyega 30 to 25 gati yabo onye to bwatika na bota kero nyome number 2 mafate ka kodere sukuro ikire myaka 23 to 25 gati yabo na bata kera nyomo lakini bono mojandora se abasaba babono abasubati akarogo mosaya kira somosubati akomatebe abana wanjire iga akomatebe kwangantire nakyo mavuko ngana amatebe ya timbu atyo mavuko lakini kebirangara lyo na kenguru ni ndororo ndabare ndabo protect na gokolenda buno monginone wanyoranga umusubati yokwara kwaega ororire ngatubwati kende lakini wasemia basaye babono omanyete number 1 omosaye no bongo obongo nakyo wa prayo obongo bwao asobogima nande karogo chikonyoma ikyo korengere lyo manya konyoma number 1 no gwate nyomba yayo manyene buno mumura asogo wana ene amabati atato number 2 no nyare ko manage mokungu ya se chinguru chiri obwate kwa mata eni bwate kwa mara nga bono tigandige musubati toko bwatera no kebongo kwa de mokungu ya rero tigamio ka kondo go jeiga ndete gendo onyare koria tomanya go ja sabana abana inya sawo korwa number 1 ekero go dangan ko chiore ko korachi ega sio nyore chiba fanyora abana o ko nyoru chingaki nyora abana asobwango bwao bori kwanyomeire mukini abana abo aino mokungu mobwateranete number 3 peace of mind ekero mobwate omoremba asobongo na senkoro ili fakiti mogo sukamoto lakini bone generation ni kupima na akili tikora nyoro mwana bakandara na kimo muro yakongira mumura gategete omwana kwa makanyara una friction ya basoera kwa yora friction ya basoera igo isa chinde abora nyore birengere byemo no muro chire iro mosfati ole no mwana amatai baba na bwanjire igonda getenko iro no mwana oyo wamanya ingotegerete kwa makanyara nga akaramu igwana neno mosfati oyo omumura kwareta omosfati mwamenya aigabona sa umwana anyorero kabere omwana ochicha no mwana oja konyorwa abona nonda etaba ntubandegera gusaba saye kwa mano kwa vero no musfati oyo nabo no mwana oyo
wanyorira omwana omusubati yoyo onyorira omwana omusubati ngocharo kita bigetekero buna tata bono ako discipline omwana oyo achete na mama omusubati ye etabinera akoro kimba ko musaje yoranga otherwise nabondo jenga gaiga incha ire sairigete wanyoro musaje ori ofero kwango omwana ori wama abanyaro boso musaje kero kwanyorira omwana naende kwachi kwa odigereria nga kwabeka manyinga so omwana kweboyo gwaja nere inkinta tente ba semambie yabono ekara moko nyomana more ebirengereri ebimo mosugumane motebererani omadembi yamorare njara lakini mugwate peace of mind no gotebererani mbiyamono tiga abande bachatirie. Sante sana ngairete kwarure birengere bya sobwagare na ndore uyore gotegerero igure umanyire ngangi kilikiganire semambia bono togoteba ngo mugusiga gosemyo mugusio mwabo omotebi ngakire Zakaria mwomo gaki Innocent umanyete myaka eye bichane binge bitagetigarama Zakaria mwomera gondebye bijane ngakiera baroje bitagetigarama noyo ndenara otebire nga Innocent rabura nyoro manyete umusubati uyune umusubati nero teti umusacha ngakora nyore gasi tumaye konyora abana bono umusacha nonyo gotebigo konyora buguriti ebirengere by'umusubati chikire 200 ne chikire chitaike 200 chitire maye chinsa isato chabono mambira bogwa kesi migo chagaiga elitokwana nayo ruwe semi bwago chiase amatebu neye namba ito studio gere 0788666663 nogo kwana go chagaiga totebi ngakiayo roche ngakie familia yeko gendera go chibusio ekogera bonsi nigo begene tenye bitoki biri bakonyora go biri bikemono mbiko banchera ase chinga kiechi banyara kwa babako gende maternity leave barochekera bakwanda maternity yeko bayira ni maega wikira ni ebintu biri byakira lituko nande mongo kiro monto na bali bakwanira abange bagoteba nga the fear of the unknown yani obwo babulia okobo tamanyetinga ankyo ngira chigotwara nigenteke mukilikia berige go affect chi family chinyinge igo asemambia bono nabo kwana na intu nabo tulikira ujumbe otomanyinga ningi kelia ayoroche asebirengel bya onkirike kesoko bwakire nande wakire nsoko ngaki nande bwakire mwana mito yona lego teba iga Innocent mpita mutuka ko ruchuja pita mutuka ntebyango yona lego teba ngaki igento nataka gopongesa omuntu uri okwana kurumanyerero inga engakyo konyora abana koromoke amatuka go chimutu akeiga igo go chikonyora libagaligia kwanyora bona lyo go ikaranzora agero mubero obe boronge ale gotebaga na lyo to kole genuine ule genuine ije yante example kia nanganje miaka yane ona nyomete kindo moke sana na ende kama na kombere pati nkanyora nyasaga nkonya nkanyora abana bane abana ubane nyasaga nkonya nkabasoma soma injira chinde igabaga kura buya Innocent binango kwa nabona igo banda banga bakondra no mumuro no monene bante bi mumuro minto bama edinga no mumurogo bambali kumanya no mumuro ne onye tutabuye kaini mondara kenga no mondo bwe nyombe ngao abana bane na korete kale bosomi baikarakero montare muaye bono iga aho kole bintu bya na mukaye bono igo kondro kano mosae lakini nje no mugako mondo monene bonyonge ke batia gateba ngana bebwe kaino go interchange riria go chako oligie bintu go chigosibo siao chako leta abana ya abana mapema bunoko nyora abana mapema igo chikonyora libagaligia kwanyora gwaji uboko tubwa uchi kwa umuntu mokongule ne chinguru okay tariro lyo uchi kwanza okole bibarua gosomie gori umwana oseri ukuru sukuru kwagende nabora nyatu bwatigazi ogende ke barua kole kichana gwakole bigazi iri ankongule ya muchengo nini osomia abana ba ukole ono uja wikaransa abana ba bakurageri ngorore buyota bwati bokongu asante iko bali bago teba ngatika ngabara ali kibese no kwenga ina nande gento kendo moyo mu minto akwana musubati oyo nero bogorere tyo mumuro ryo bongo nero ko moegendo nga tigatora abanyora abana umusacho inero bwateroro una abasaye balera bakunga ina basubati ko bwabuna bamuro bale kunga ina basubati da ubalera bagwagwe sabo abasubati nabo bwati chinguru cyo kunga inereria aho kunga ino batebinga ki
nga yaya tiga turakora 1 2 3 umusacha naro bwateroro ago chukomogosa nga onye nabo gori ori tiga tutigane umurumo na kweringa wanza goteba nga yaya ngari ori tiga ngo no goteba oigwera innocent tigaba muraba chanuke tigaba manye nga okonyoro mwana mapema mwe muchimage go chikoba ne chinguru cyo wikaranso kuragira ngore nonyora gendegeke umubero otulio tole buya kali lero ujo twara stress umwana osari kuru skuru umwana ngungo sabebese umwana aje aire nego je skuru tigaba no igonyoro mwana mapema na liora chikonyora chingagi chao chingororo go chimae. Asante sana biyamono sana Mr. Peter kuruchese mecha juja oyogo tabwa kiribya umuntu nigo akomanywa na abana talia mali okunogo tongaina banyora abana ekera bale ne chinguru omulisi ondie kikuruga iga Nairobi agoteba bwakire buya Innocent umuntu nigo akomanywa na abana talia mali batige gotongaina tigabanyora abana ekera bale ne chinguru uyu no mulisi ondie kikuruga iga Nairobi agoteba umuntu erega kali komanywa ekerale na abana talia komanywa ine SMS SMS asagoteba batige gotongaina ndoche atigaire taikeyemo tukuru murobelie semambia bono na nemononye kuromo kogoti na bugwaka nkurane naye elio tobe tugukwana naye kerora ake nayo rabo bwo mweli 0788 666663 elitonyara kaba tugukwanera na bukuru birengere byawo kagerete nga eyamateye yategereire because ekera mwarete tegenteke telie yalengera asma monyore endorsement yakogende sensemeli mwarengereti abagusiba ito bakwaneire kwa igure lyogi liya kiro muntu aba bakwanira iga for the first time nabwo ate record y'abaswati abange sana bakwanire bagotebiri bagosegetire onye kobo ete guchake family abande baruro borori batebire nkibachagete abande kera bachagete ubugima onye n'abarugi babo nigo batahite kurwa beyagakire kuikira boni gababeira abantu babwate egesaku bibunguo byatebekanire n'abana naye kwigure nande batebire umuntu tali komanywa na mali yaye gakomanywa n'abana abwate no endiria lituko gwasiriro ko ruenseye ebintu bakoroberi ne amate yago mbali koroberi kigali kiyawo batebenga tigaturabika egali ya yera terena igeke something bakobeka abana baligereri bosiabo nande ntumaete mbali na barabo bwa tumuchando barabagomba batari konyora abana twegenete nga chinchira nchiroro nyasara bakonya monyora abana gekogera kera tugukwane subject yeye tuinyore nga bali mbaro bakonyora na bali batali konyora aigane Nsoko TV mwanchu muligeli chetri stake 25 nemo maiga yichinsa isato gwikiraga abunta getenkoro mu rubeli Nsoko bwa kirimbu yamono ko bana intwa seikiye twabere na ekuru litanganirie iki kera ya chagete Jumatatu gwikarero litukuri Juma kote itumira ne Monday na ande to chake tokole buna twakolire iga elitonyara ko batoko genda sobwamo aiga no gosemige sakubuna togoteba nchinguru ku Innocent Onyango nari ko bwatira neki kosi kigima oyo minto narali yokurunga John Monyonge kebati gaga ntaina bwatera ngo tindamanya nereriye ninde no yo minto kurunga Joshua Ango J Nyauma nere no arenga sensemeli yokuligelinga chibicha chia soire boronge director zaki gale gotegereri yogia tebinga Innocent ko soka ndiri ko soka biya chinga kichindo ntebirigere liga ligere kamera ye koraiga chitaye chimbuye chiogete ekineke kikostu alingina kirokyo ase emambia bono kwa niaba ya Diana olese birero chinsemo chiagusi kwa tembuya mono genda kubwatemiro bilyeito aiga negeta seni gito gya Nsoko TV bye bye tora na Jumatatu ncheni Innocent Onyango. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi.